Так, так, так. Хьалха ца летта вай. Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла массеран а, вайн тахана 29-гӀа декабрь беттан, 2022 шо ду, 21 сахьт 1 минот Германера хенца, 23 сахьт 1 минот нохчийн хенца. Ша вега а марша вогӀийла. Так, Делера салам-маршалла хуьлда вайн нах. Один, два, три, ша вега марша вогӀийла, марша вогӀийла. Мустан, ша вега вогӀийла. Гражданин Ичкерии, леди, муьлш мел ву кхуза. Так, кхузахь комментарий мер шу ниц. Шу йойла массеран а, буьйса дика йойла, ша вега марша вогӀийла. ТӀаккха вай по традиции ден. Вай хьалгуллуш Украино беш болу болх буьйцур бу вай. Так, всё. Собар делаш. Боккха болх бу украинцаша беш берг, бакъдерг дийцича. Иштта вайн гӀо динарий дац, ма чӀогӀа, оцу Кавказехь, оцу Россехь, ма чӀогӀа дика хир дара вай гӀуллакхаш. Иштта вайн гӀо динарий. Общие боевые потери противника, таханлера дӀадаьлла дӀадаханчу суткехь. 790, 790. 790 вийна, общий вийнарг 104560 оккупант вийна. Цхьа танк юхийна, 10 боевой бронированный машен юхийна, пхиъ артиллерийский системи, пхиъ РСЗО ю бохуш га юхийна, цхьаъ вертолёт чу даийтина, 10 БПЛА, беспилотный, иштта чу яийтина, 15 автомобильный техник, цистернаш иштта юхийна. ХӀинца хьаьжира со, хӀара сообщение чу йиллина 13 сахьт ду, Генеральный штаб Збройных сил Украины. Цигахь Киеван хӀинца чӀогӀа ракеташ тоьхна бара, кхозлагӀа бо, доьалгӀа дакъа гӀала свет йоцуш йитина. И дукха гӀаскхаш деш дерг дац. Кхин цхьана хӀуманаш пайде а бац. Зедар бен, вон болх бар бен дац. Артём, приветствую. Украина, Днепр, вітаю вас. Слава свободной Ичкерии. Дуже дякую, Артём. У нас сегодня стрим на чеченском языке. Спасибо, что зашли и сказали слова поддержки. Как раз обсуждаем Украину. Так, Манис луьйш хилла Асланбек, бо гражданин Ичкерии, Дала гӀазот къобал дойла церан. Да, гражданин Ичкерии, иза чӀогӀа нийса аьлла дуьйна цо дуй? И фамилияш ю-ю кхиа а кхуьуш дац шайн, надёжный, проверенный кадраш бу. Вай цӀахь, вай оцу гӀаскхашан кӀелара, гӀаскхашийн карара вай ца довлийта гӀерташ, къахьоьгуш. Дукха нах бу-кх. Дукха а аьлча, шайн из поколения в поколение нах бу-кх, короче говоря. Абдурахман Авторханца ма аллара, добровольно, который, или добровольно, недобровольно, кто заключил сделку с учреждением КГБ, НКВД, цу хенахь дуьйна ма буй уьш хьабохуш, тот навеки стал их слугой и пленником. Таков неписаный, но железный закон, ден. И да ду, шайн царна юкъера хилларг дӀаваьлча, цара вуьйш ву, шайга харцнаг дийча, цара подставить веш, хӀуъа деш бу. Слуга ву-кх иза, тӀаккха слуга и пленники боху, раб боху ду. Рабыш бу-кх. Дала вай нохчийн цӀий муьйрачара совцабойла-кх уьш. Цхьана агӀо. Так, ЧРИ президент Джохар Дудаев, марша вогӀийла. Аслан, ва алейкум салам. Фрея, Золушка, ша верг марша догӀийла шу, латтагӀий, вежарий, йижарий. Так, Питер Вольф, ну, Асланбек Тутаев, ша верг а ву, короче говоря. На Новый год удар по Москве, боху Асланбек Тутаевс. Может быть, может быть, может быть. Очень даже может быть. Но цхьа ситуация хӀинца чӀагӀлуш ю, хӀинца шуна ма-гарра, хӀинца селхана Байден садаӀа ваха, Зеленский волчу веа, цул тӀаьхьа Зеленскийчо къамел до, вай, короче, кийча хила деза муьлхха хӀуманна а, вай, иштта бохуш цхьа къамел до-кх цо, вай догӀа мегар дац бохуш, шен къоман къамел дира-кх цо. ТӀаккха Байден хӀинца садаӀа вахана, военныйчаьрга, спецслужбаша, вице-президентиг, цига шайн нах ма буй цу тӀехь болх беш президентиниг. Кхин болх а бац тӀаккха, садаӀа вахча связехь ма вуй иза любое время, хьаван йиш йолуш, шен доккха кема а долуш, юххехь лаьтташ истребителаш долуш. Цундела цхьаъ хилла долчунах тера ду-кх. Цхьаъ хилла доккха хӀума дуй, я гӀаьскхаш хьатоха мегаш ю, а кхин разведко болх бо дика, я а кхара дӀатоха мегаш ю, короче, хуур ду вайна. Дала диканиг дойла кхунах. Дала муьжгийн эшабойла. Так, давай, вай, TikTok чуьра комментареш юьйш вай. Спасибо вам за поддержку. Вы делаете большое дело. Спасибо, Артём, спасибо. Аслан, давай нападём РФ, что нам мешает? Я тебя не понимаю, да? Дег ду-кх цо дуьйцург, валлахӀи, хилла уьш чӀогӀа хьекъал долуш нах. Дера бара уьш, делахь бара къамел доцуш. ХӀуманах кхеташ а ма бара, и нах байа а ма байара цара. Байа а байара, эца ца луш верг, запутать ца валуш верг, кхийра ца луш верг, шайга хиг дира-кх цара, дац, вай къоман. Вайн 300 эзар олу вай, дийна 42 тысячи бер олу вай. Иштта юкъера цхьацца группаш хьакъастайо-кх вай, берашца, например. Беззащитный ду-кх бер дуьйш верг, вообще адам дац бер дуьйш верг. Доккха адамо цхьа бахьана даьлла де, бахьана даьлча де, магина а ду цхьацца долу меттехь. Бер де, цхьана агӀо магина дац. Но вай и байъан болу вай хьалабой лидерш буй, шайн ша долун кху новкъахь охьадиллина, къар ца луш. ТӀаккха уьш байарх совнах, и церан ша йолу тӀаьхье, оккхал благородно Делан шен дуьхьа, шен ша долу хӀума охьадиллина волу саг араваьлча, иза цунна, и веллачул тӀаьхьа, цуьнан доьзалца, цуьнан берашца, цуьнан зударшца, цуьнан сийца тӀом бан гӀерташ, цаьрца тӀом беш. Я АллахӀ Дела, иза дита йиш ю вай царна, и дицдан йиш ю вай царна. Дера яц вай къам далахь. Дицдийр дац, дуьтур дац. Дала мукъ лахь. Привет из Мариуполя, Украина. Привет, Нако, вітаю. Ассаламу алейкум. ЧӀогӀа Кавказ хир дара и Москва тӀелатар. Ма чӀогӀа Кавказ хир дара. Даб олий схьатухуш, давар дов олий дӀатухуш, Ӏийр дукха бу. Нахо цхьаъ дуьйцу кхаъ ца кхета со. Как не понимаешь, берём автомат и на РФ, или ты так просто ни о чём? Я готов сегодня выступить. Кто со мной? Ца оьшу хьуна сага, хьо къонах чӀогӀа волчунах тера ду. Цундела хьо хӀинццалц, вообще, хӀара сан стрим хьаллатталц хьо гӀо Ӏийний, цецваьлла ву со, видимо, в глубоком сне пребывать деш хилла хьо. Цундела пока сага хьа ма эца, хьо вуьйцуш хилча, хьо дӀа а гӀой, дӀа а кхаьчий, цигара уже хьан видео тахана интернете магар вигахь, телефоне, тӀаккха хьан зӀене вала, как раз вай эфире язъяр ду, со кхузза вон отмазки ву. Сайнаш йита, сом Ӏаш ма вуй кхузза, дац, ни о чём, а ма багӀар Ӏаш. А хьо ма вуй, сразу парень дела дац. На вахана иштта Москва, Кремль тӀе, мавзолей тӀе ког хӀоттабай. Видео хьаяийта, со дӀавогӀу. Иди воюй за меня, то. ДӀавала, хӀинца а дуьйцург вообще хаза ду. Хьо хӀинццалц муха Ӏийвелла боху я? Да. ХӀинццалц стрим хьалалец, со хьан гуш я, дагадеанчух тера ду цунна, я самаваьллай. Вай цхьана хӀуманах кхета деза. Вай нохчийн къомо тӀом бан ца беза. Вай вопрос военным путём решаться деш дац шуна. Дуккха а нехан кху дуьнен чохь долу пачхьалкхаший, дуккха а нехан интерес ю шуна. И вай къоман хила йиш яра иза, и просто вай къоман ца ю, чӀогӀа дуьнен тӀехь мел йолу Африкехь колочаш, палестинцаш, сирийцаш, афганцаш, шаберш буьйцу вай, вай доцурш. Да. Цундела вай царна гӀо дан доьлху вай, бийцам. Лууш бийца йиш яра вай, царна гӀо дан доьлху вай. Вай хӀун дан деза? ТӀомма вай интерес, вай участие еза. Вай молодёжа цхьанна метте тӀом тӀе кхойкху бохуш хӀума доладара, тахана хӀинца вайна хьагина волу Асланбек, хӀинцарг кӀарсаг видео йолуш хенахь, видео тӀехь, заставки тӀехь хилла долу и видео, и Асланбек, воккха Асланбек тӀехь волуш. И санна болу нах а вай, и дуьйцуш вара-кх со, уьш байъана вай дӀабаьхна, уьш срезина цара, уьш пофамильно, суна гина и делаш, Док Умаровн делаш гина суна Мосгор судехь, секретный церан чохь, цхьа тӀемалойш бала, иштта партизанаш бала, баркъи бераш, церан иштта дело леладеш, доступ йолуш чу а вахана, цу чохь даже суьрташ дехара ас къайлаха, да, йиш йоцуш. И нах а эзарш нах тӀехь а бохуш, и цхьа саг уничтожить во. Цуьнан гонах го а беш, просто цуьнан ша долу хӀума годами цунна тӀекхаьчча, лаккхара тӀера, ну, в зависимости от важности человека, дац? Ну, первостепенной важности. И цхьаъ уничтожить веш, пхиъ уничтожить веш, 10 уничтожить веш, иштта, и круг еш, шайн болх хьабина бу уьш. Цундела вайн юкъе тешам байна, вай массо а хӀуманах, вай тамашийна, они ключ ищут подход вешин тӀе, нанна тӀе, зудчун тӀе, беран тӀе, оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума, цхьа хӀума не гнушаются ничем для достижения своих целей. Шайн хӀуманна тӀе кхаьчча, цхьа честь, совесть, цхьа закон, благородство, там, какие-то правила, цхьа хӀума дац цигахь. Только уничтожение. И ю цара ешшаг. Массарна и цхьа хӀуманах кхета а кхеташ, церан разводкашах ца ловш верг вуй, и срез дӀаяьккхина вай цара. Уничтожить дина вай. Цундела дукхачу нехан соблазн хир ю, дукхачу нехан бохург ду, дукха государствошчу соблазн хир ю, вай использовать дан. ТӀаккха вай сирамка санна хьала лета вай сех, бакъдерг дийцича, сирамка санна дӀа а дой вай. Дац? И хьаллечу моментехь раз а чукхоьссича, всё, использовать вина, и велла, всё, цуьнан дерг дӀадаьлла. Да, из-за благородных, из-за хороших целей ду деш дерг. Дукхах болчара. Цхьа шеко яц, ца яц цу тӀехь, ца хаьа суна, Далла гӀолехь хуур ду нехан дагахь дерг. Ну, со теша дукхах берш, даггара Дела шен дуьхьа, Делахь, сайн махкахь йинарг харц ву лаца элла, цхьа араваьлла. Ну, тайп-тайпана хуьлу нах. ТӀом бан лууш нах а хуьлу, просто им нравится это дело, да? Получается, нравится. Цундела вай хӀуъа а дина, вай использовать дайта ца деза. Вай использовать дайта ца деза. Вай молодёжига ала деза. ХӀинца вай молодёжа, хӀинца шуна ма-гарра, хӀинццалц шариат дийцина болу нах а, хӀинццалц борз мегар яц байракх тӀехь, хӀара мегар дац, и дийца а дуьйцу. ТӀаьхьийтинарш ца буьйцу шуна ас. ТӀаьхьийтинарш ма шайга хьан дуьйцуш дерг цунах теша а теша, иштта къам ду вай, атта хӀуманах теша. Уьш дӀабоьлху. Уьш бу использовать беш верг. Хьалха бовларш, я хьалха ваьллачун иштта юххехь лаьтташ верг вуй? Изий. Уьш хуьлу уьш дукхах берш. И хӀумаш мутить деш берш. ХӀинца и ша болу наха, ну, хьан цхьа взглядаш хила еза-кх, хӀинца цхьа взглядаш йолуш. Например, боху ас, вай ду-кх цхьа взглядаш йолуш. ТӀаккха хӀинца кхетта-кх вай, вай гӀазкхи мостагӀа вуй кхетта вай, ФСБ цу гӀазкхашийн мозговой центр ю кхетта вай. ТӀаккха хӀинца враг ву-кх иза, всё. Уьш демократи, враг хетта. Маршо ца еза, всё, мы халифат, шариат, там, туда-сюда, аьлла, Ӏаш бу и нах. И тут резко цу ФСБ-н реза хуьлу-кх, например. Лар тӀехь дуй иза? Муха хуьлу иза? Хьо нах байа а гӀерташ, нахана оскорбленеш еш, боьха мел еш оскорбленеш еш, причём бусалбачу саго, нохчичо еш йоцуш йолу оскорбленеш еш, лела а лелла, провоцировать бина, нахана тӀам тӀе дӀа а эгӀийтина, Сири, кхечанхьа, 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 шайга дан луш дерг дан а дина. А потом со демократ ву, всё, со дохковаьлла. Даже цо ца вахийтина, цо чохь комментареш язъеш, жима саг меттах ма ваьккхиний. А потом раз со хӀинца демократ ву. И муха хуьлу иза? Шен взглядаш цо иштта легко предавать. Цхьа а кхета а кхетта, къийсамаш латтабина. Просто ситуация дуьнен чохь хийцаеллийра. ЦӀена дац кхин, искренне лицемерие ю кхин, самое настоящее. Самое настоящее лицемерие ю кхин, кхин и лицемерие муха хуьлу, суна-м ца хаьа. Цундела вай уьш бац буьйцуш берш, вайна важный берш, вайна сагатдан дезаш дерш, вай бала берш, вай кегий нах бу. Да, чӀогӀа грубый бу цхьацца берш. Шаьш хӀун дуьйцу, шаьш мича кхаьчна ца хууш а бу цхьацца берш. О дуьнен чохь ша хӀун дан деза хууш а бац. Но царна тӀехь беш болх бу, вайн массарна а тӀехь бу и беш болх. Церан аьшпаний, церан спецслужбаш, спецоперацеш юкъе ца нисвелла, цара иштта Ӏеха ца вина, телевизоре хьош верг, интернете хьош верг висина вац. Цара ша верг Ӏехо. Ткъа цхьа а вай къам ма искренний ду дукхах дерг. Подлецеш ду давина дайна, хуьлуш йолу мерзавец, козырный мерзавец я подонок хуьлу вай хуьлуш верг. Но по большей части вай къам ма чӀогӀа цхьа тешаме, благородный, къахетаме адамал йолуш къам ду вай. Оцу тӀехь латта дезаш ду вай. Цундела вай цхьанна агӀо я Завгаевара кхойкхийла вайга, я кхечара кхойкхийла вайга, вай цхьанна тӀам юкъе даха дезаш дац. ТӀом бан хууш вай профессионалаш буй, я шен призвание ю, цу тӀаме а вахана Украинехь, цхьа топ кхийсина ю, Нохчийчу а вахана бохуш, хӀинца цхьа блогер ву-кх, чохь вахана, шаьш кхузахь хӀинца тӀом бина, шаьш нохчийн къам кийча ду, гӀатта кийча ду боху нохчийн къам. Юха цхьа кху, цхьа политик ву ша бохуш. Цо боху, всё там уже ша дерг чуть ли хӀинца гӀовт дийш ду-кх. ТӀаккха иза фактически вай къоман деш хӀума доцуш, гӀаьттина хӀума доцуш, хьо гӀатта гӀерташ, хьо тӀевуьйтуш валахь, цхьа болх бу беза. Цхьа хӀума доцуш, и дара, иза фактически къоман, гӀаьскхашан козырь ялар санна хӀума ду иза. ГӀаьскхаш, хӀоршан боккъал гӀовтта гӀерташ бу. А вайн йина йолу выселение 44-й годехь вай додина де, иза фактически дан мегаш ду вайна. Иза арадаха а ца деза вай. Вай боьршна тӀам тӀе дӀа а бахийтина, вай зударша арабаха шайна луъург царна дан, церан карахь хуьлуш бу, вай ша волу боьрша саг тӀаме дӀавахийтича. ТӀаме дӀабаханарш уьш цигара юха ца бахкийта, уьш хьовсур бу шуна. Уггар вочу меттигца Квачковий, Гиркиний бохуш, ши террорист ву-кх оцу чу ваххийна. ХӀинца а мобилизаци юлел хан ю кхин цара бохуш хенахь. Суна дага ца йогӀу цу видео, сан канал тӀехь ю и. Цара боху, первый линия, цул хьалха Гиркинца дуьйцуш хезна суна, нохчий боху, Рамзан Кадыровс дан деза меттах баха беза. А Рамзан Кадыров Ӏаш ву, использовать дан деза нохчий къам, хӀунда аьлча гӀаьскхий, украинчий цхьа къам ду, а вай использовать, так, можно так сказать, бохуш. Прямо прямым текстом вай къам использовать де бохуш вай. Ша хӀокхул телефон чу ца гӀоьш, и батта а юьстина, дукха чӀогӀа йиъна дац, цунах Ӏаба а ца даима бохуш Ӏаш волу сага, и нах балийта беза бо, цига ца бахча, уьш гӀазотехь бац бохуш, мила ву и, Магомед Даудов ву, Тимур Даудов ву, и ву. Цига ваха ца вахана, вообще гӀазот, вообще хӀума я яц боху, арахьа а лоций, дӀабуьгуш бу нах. Цундела вайна доккха зе ду деш дерг. Вай я цхьана агӀо и къам ма арадаккха хьовса деза, фонд кхолла еза, границы де, ну, бакъдерг дийцича, под этим видом Америки, кхуза Европе, под видом бегущих от мобилизации бохуш нах буй, уьш чубохкуьйтуш кхуза агенташ бу. Иза кхузара Ӏедална хууш ду, цунах ю проблемаш. Вай массеран а, вай цигара хьабахкаш болу нехан а. Вай цхьа цӀена комисси а кхоллаелла. Цхьа хӀуманах кхеташ болу нах. Раз, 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 аьлла, мила ву, сех 5 секунд пробить ван. Хьох тоьшалла деш, мила ву, хьо вуй ву, аьлла. Кхузара Ӏедалца барт а бина, хӀинца самый хан ю, тӀаман кечдала дезаш дац вай. ТӀама идда дезаш ду вай. Пока. Дуй? ГӀелвеллачу хенахь боксер дӀасауьйту-кх, иштта дӀа а теша, схьа а теша дац, лардала дезаш ду вай. Вайга и дац вай дуьйцуш дерг. Ара ваккха спасать вар вац, тӀам тӀе дӀавигнарг ара муха воккху, цаьрца каналаш налаживать еш. И ша долу хӀума спасательная операция еш ду вай. Фактически спасательная операция хила еш ю вай. Нохчийн къоман цигара ара ваккха, кӀелара ваккха, кхузара Ӏедалца барт ца бича вайга и далуш дац. И дац вай деш дерг. ТӀом бан ца беза. ХӀара один, два, три, один ву, и дӀавахийта мегар ду, хӀара ву цига волуш. Кхин верг саца веза. Саца а сеца, вай дийна диса хьовса дезаш ду. Цхьаннига а вай использовать ца дойтуш. Да, гӀо дан деза. Массарна а гӀо дан деза. Украинашна бохург ду сан. Массара а вай дӀахьовса деза, Украина выстоять дай, вайн польза ю. Ну, яц къам тӀом бан а доьдуш. Профессионал, пожалуйста. Вала лууш верг вайга сеца а лур вац. Цхьа нохчий, цхьа хӀумаш ду-кх вайца. И тӀом бан лууш а бу, и тӀом газ особенно беш бац, царна лаьа и чӀога. И гинчул тӀаьхьа иза 90%, 95% бан лууш дац и тӀом. Цкъа и хьагинчул тӀаьхьа. Цундела вай иштта аккуратно, да, Завгаев шинига, Кадыров шера карахь дара вай. ГӀаскхаший карахь ду вай къам таханлерчу дийнахь. ТӀаккха Кадыров шина шен хиг деш ю. ТӀаккха сатуьйсу-кх вай, царна юкъахь нохчий хир бу-кх. ТӀаккха цаьрга хӀун олу, менчка хӀинца? Мент ву-кх, дӀавало, хьавалаве олу. Цунна список хьало. Ахь ца валавой, хьо вуй дона олу цуьнга. Всё, тӀаккха хьавалаво-кх цо. Цхьа ваша ца хилча, важа ваша дӀавигар ву вукхуьнга, хьавола олий. Чохь хӀинца воккханиг ца хуьлий, дӀавига везаш верг, шайна мегаш верг. Жиманиг хьалоцу, хьавоьлла хьо. Хьо тӀе вула олий. ТӀаккха и ца вигийта, хьажа важа хьавоху. Ша ши жима верг ца, я ши воккханиг ца вигийта, жиманиг воху. Ну, как обычно, гӀаьскхи НКВД шай болх бу хьабеш берг. А цунах кхета а кхеташ, вай чӀогӀа по лезвию ножа дӀадаха дезаш ду вай. Яккхий измененеш ю. Россиян бомбанаш еттар ю, Россия шен ден мери дӀа а йохуьйтур ю. Ну, и дӀа ца яхийта ша, цу Россияно дуккха а зе дийр ду. Ну, и дӀа ца яхийта, хӀинца клинч олу цунах, чучу бахана, кхин юхабовла йиш йоцуш. На колени охьахӀоьттина Путино хӀинца уговаривать дахь. Ша хӀинца а ма боху цара-м, Крым дӀало, Украина дӀало, компенсаци дӀало, тхо Ӏаддита, тхо тха страна йогӀа ма е. ХӀинца хӀуъа политик ю, хӀуъа хийцадала йиш ю. Хийца политик, хийцалахь, ца хийцалахь, но будем надеяться, дац, хийца а ца луш, додавить йийр ю. Додавить и ца йой, опять же, вай тӀом а бина, вай лата а летта, ша дерг хилахь, опять же, вай махка а духуш ду вай, кхин а духуш ду вай, хӀунда аьлча вай вопрос военным путём решить дан уьш дац. Точечными полицейскими операциями ша дерг а цхьа де тӀекхочур ду. Может быть, 10 шаренга дала мегар. Может быть, вайнаг дуьйцу ас, Украина дерг-м юха шарахь, кхин къамелаш шар, тӀедогӀу шарахь, кхин къамелаш ду дойтур ду аьлла ца хийца суна. Ну, ца хаьа вайна. Ца хаьа вайна, мел растянется. Но вай задача тӀом ца бар ю-кх, доцца аьлча, дац. Со иштта хаттарна бехк ма биллахь. Так, хӀун дара ахь хаьттинарг, Мустан? Каждые четыре или пять нохчо тӀехь чӀир йолуш ма декъаза даьлла вай, сатийса къинхетам меттиге дуьненна хьалха хӀун олу? Делахь, чӀирш бохург даккхий хӀумаш а ма ду, саг вер доккха хӀума а ма ду, тӀам тӀехь бакъдерг дича, и тӀом бохург-м саг вийр бохург ма дуй, саг вийна ца Ӏаш, зударий, бераш, воккханиг, жиманиг ца къастош. Ма вуй тӀам тӀехь. Особенно гӀаьскхий уьш, гӀаьскхаш цӀе беш балахь. Цундела доккха хӀумаш ду уьш, и хӀума цхьана агӀо вай къастадан дезар ду, но суна цхьа хӀума хаьа, тахана чӀирш юьйцучохь дац вай гӀуллакх. ХӀунда аьлча чӀирш йийца вай дуьйлалахь, вай гена дойр ду вай, закон хила деза, Законо бохург, вай конституцино бохург, вай законо бохург, и нисдан деза вай. Цхьацберш, хӀара шолгӀа тӀом ма чӀогӀа ирча тӀом бу вай хилларг. Чеченизация йира цара вайна. Вай хӀуъа дийца, муха баха, вай нохчий дуьхьал бехара цара. Суна ца хаьа, и нохчий дуьхьал хӀунда буьйлура. Я хӀинца а хӀунда лаьтта, со кхеташ вац цу нохчашах. Шаьш шайна зе хӀунда до цу наха? Я не могу понять, да, просто цхьа жимма ахь сатоьхча, да, цу милици, хьо балха ара а ца волуш. Просто неподчинение, ну, не выход на эту работу. Кхин болх бе, ю, стройке гӀо, балха гӀо, кхидерг де. Кхечу агӀор доьрзур дара и шадерг а. Ну, вайна тӀехь болх бира, вайна юкъахь питанаш дира, вай хьалхабевллачерга, хьалхабевлларш, цхьацца болу агентура яра хьалхабевллачарна юххехь. Цара а дуккха провокацеш йира. Хьалхабевлла, цӀена чекхбевлларш, гӀалат ца долуш саг а вац, уьш шаьш бовла ма-беззара чекхбевллара царна. Вай ала хӀума дац, Дала мукъалахь. Но гӀалаташ дийлча, гӀалаташ хьехадан деза, ала деза вай, хӀунда аьлча политика, хӀума ду-кх хӀара тахана. Цхьацца дерг Дудаевс олу бара, цхьацца дерг шадерг дийца мегаш ду, цхьаъ ах дийца мегаш ду, цхьаъ вообще дийца мегаш а дац. Иштта пачхьалкх йолчохь иштта хила дезаш дуй, вай санна нохчий хила дезаш дац открытый. Цундела, валлахӀи, чӀирша дерг ца хаьа суна, тахана саг ара а ваьлла, шен къоман дуьхьа, шен махка дуьхьа, шен гӀазкхий мостагӀа чу веача, тӀом беш, цо цхьаъ динехь, соьга хаьттича, цунна чӀир ца йогӀу, цо, гӀазкхий сотрудник, гӀазкхашна тӀе болх беш волу саг предатель ву, вай низамца, вай законца, законца вай дехаш дацахь, вай тӀаккха дикариш ю, а вай дикариш яц, вай наци ю, кхиъна йолуш. Я хӀинца Украина, тахана хьаяьккхичарний гӀазкхаш, всё, яц кхин пачхьалкх, всё, хӀинца преступникаш бу баха деза. Ца деза де, уьш законнехь шайн бехаш нах бу, преступникаш Россия ю, вайна тӀе кхеттарг иза преступник Россия ю. Цундела вай чӀирш йийца дуьйлалахь, гӀазкхаша вай мел вийнарг, цу минцнерийн гергарчу нахе вай предъявить вийр ву. 300 эзар хӀинца вийнарг, цул хьалха вийна миллионаш, миллионами дай а ма дайна и вай цу гӀазкхаша. Вай нохчий, кхиболу кавказчаш, десятками миллионов адам ма дийний цара вай Кавказе за все эти 300-400 шарахь. Цундела цаьрга эр ду, хьовсал, хӀара ша йолу чӀир тӀаккха, шуна юкъа тӀаккха, тӀаккха хӀун до вай? Цундела низамца, законца хила деза. ГӀазкхашца ваьлларг гӀазкхашца ваьлла ву. Нохчийн къам ма даиманна маьрша даьлла лиъна къам ду. Маьрша хилла а ду, къарделла а дац. Цу хенахь юкъаяьлла ю и чӀир. Цу хенахь юкъаяьлла ю и чӀир. Оккупацехь вай долуш хенахь. А иштта вай низам долуш, вай закон долуш, вай правилаш йолуш даьхна ду. Хила ма дезара, вай кхел йолуш, кхело решени йича тӀаккха дӀа а воьдий, гергарчу палачиш ца хилла вай, гергарчо шен чӀир чу яхьаш хилла, гергара вацахь, генара, дияр, сияр, гӀошах а кхетий, хӀума нисдеш а хилла. Гергара воцуш верг, сан юххийнарг нисвелча. Цундела даккхий хӀумаш ду вайна, на 50 лет, на 100 лет вайна гӀазкхаша белла болх бу кхара. Вайна юкъахь, вайна хьекъал тоахь, собар тоахь, кхетам тоахь, адамаш хила дӀадаха. Или же вовшан цхьа разбиться а дина, бардак яьккхина дац, сийна цӀе хьалалетта, хӀумма йоцуш дӀадала дезаш ду-кх вай къам. 300 эзар сов кхуза Европехь, 420 эзар саг ву боху, 420 тысяч саг ву боху Европехь. ХӀора дийнахь хьаоьхуш а бу, Америке дӀаоьхуш а бу, хӀинца цига дӀамарзбелла нохчий, кегий нах особенно, молодойнаш. Дика ду иза-м, агентура вайна юкъе цара ца кхийгӀичхьана. ХӀунда аьлча цу агентуро кху пачхьалкхана зе дина ца Ӏаш, вайна зе до. Кху пачхьалкхана зе дан хьабохуш бу уьш, ну, вайга гӀо лани дойтур ма дуй, шаьш-м цара хӀума ма ца дой, цхьаъ завербовать дой, цуьнга цхьаъ леладойту. Вай кхузара пачхьалкхаш къаста ца до. Хьо мила вуй, хьо гӀаьскхашца ву, агент ву, я цӀена нохчи ву, цхьана хӀуманца бала боцуш. Цундела вай ваьш выявлять бан беза и нах. Хала дала, атта дала, мегаш дала, даца, проблемаш хир юй, яций ца бохуш. Цундела массарна а зийх вуьллу. Цундела вай Беларусе Ӏаш бу, нах чубаккха йиш йоцуш. Потому что вай я комиссия яц, вай беш болх а бац оцу тӀехь. Вахойшан Самый главный врагиша вай демократаш бу, хӀун а динарш бу бохуш, оцу цхьа Telegram-канал чохь Ӏаш цхьа нах бу, шаьш нохчий бу бохуш. Ичкерел массо а хьалхара, мила вара Грузера араваьккхина, цхьаъ вара-кх цхьа накъост. ЦӀе дийццара суна цуьнан. Контрразведки клиент хилла волу. Цхьа накъост ву, грузинский контрразведки клиент хилла волу. Цо вахой иштта къамел до. Массо а хьалхала Ичкерел а хьалха иш бу. Тха цӀераш ю йохуш. Уьш олу, вуьшта олу, короче, уьш дуьйцу. Шаьш чӀогӀа бусалба нах бу, чӀогӀа Дела шен дуьхьа джихад дӀадеш ду, а тхо Делах дойла ду, хӀорш, хӀинца хӀорш переобуваться деш берш, Делах бойла бац. А тхо тхайн вари дайх дуьйна да, демократи а йолуш, ламаз, марха а долуш, дегӀан долу наха, тхо, короче, значит, иштта хуьлуш ду. Тхо Делах дойла хуьлуш ду, цаьрга хаьттича. Но хӀорш иштта чӀогӀа бусалба хилча, шайн Сирехь чохь бохуш болу зударий, шаьш ӀийгӀа а беш, и балтаьча деш, дӀа а бахийтина. Шу массеран а тхуна цӀераш а хаьа шуна, цхьа Дала мукъалахь цхьа хӀума дӀанисделлачул тӀаьхьа, гӀаьскхашна тӀе болх мел бинарг, къохчийн къоман зулам мел динарг. Церан массеран а цӀераш опубликовать йийр ю шуна, Ӏедална и хуур ду шуна, кхузара Ӏедална шадерг а шух лаьцна хууш ду шуна. Цхьа а шеко йоцуш кхузара Ӏедало болх чӀогӀа дика а бо, вай Ӏедало бийр а бу иштта болх. Ичкерел а хӀинца, со, например, Хьусейн, кхин вега, тхо хуьлуш ду-кх, Ичкерел а чӀогӀа важный, тхо дӀасовцадар, тхуна цхьа зе дара, цхьа хӀума шу юьйцуш ерш. ДӀасовцадан проблема ма яц, цхьа а вен, сацийчарна. Совцадийр дуй, хӀара дуй бохуш. Нах корза а ца бохуш. ДӀа а вай сацаве, гайта. Но тхо сийца а ца деш, российский посольствош ю, бандпритонаш ю, хӀора пачхьалкхехь. Цул йоккха проблема мичахь ю? Цу чуьра ара а бовлуш нах болу, бакъдерг дийцича, цу чуьра финансировать беш хуьлу хӀорш цхьацца берш. ТӀаккха Сирехь чохь долуш зударий, бераш ду дӀа а дигина охьакхиссина. Царна хӀун до вай? Уьш хьенан бу? Уьш хьан бигина цига? Тхол а йоккха проблема яц уьш. Так, дуьйна. Дела реза хуьлда, подаркаш дуьйна, аса дӀалуьйсучун. Тимур, хьо ву юха. Дала са йойла. Просто время тяжёлое, но за счёт таких людей, как ты, всё будет нормально. Ичкерия, Аллаху Акбар. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Тимур. Нам не нужна эта война, нам свой народ сохранить надо сейчас. Мистер Блэк, и ду-кх. 350 тысяч вара 2008 года, 2008 шо. 300 эзар вара боху. Да, бара, хӀинца кхин дукха бу-кх. То, что Аллах справедлив по отношению к нам. Дела, а дуьйцург муха ду хаьий хьуна хӀинца, Аслан боху, то, что произошло в республике, Аллах справедлив по отношению к нам. Ну, иштта хьо царех, цу дегӀан бериг тӀера волчух тера ду-кх ахь, иштта хьайн чу ма валара ахь соьга, тӀом бой бохуш цхьа иштта Ӏиттар шарахь гуш ву хьуна. Хьан соьга йолу, хьан соьга болу ларам, хьан соьга йолу отношение гуш ю. А, бо, и вай дина ду. Аса хьоьга дӀабуьйцу хьуна, и по вине аьлла, а дина къоман тӀе дӀахьокхуш дуй. Аса тахана буьйцуш болу Завгаев вар буй, Завгаевий, цуьнан гондахь хилла болу. И Гантамиров варий, сол баккхийчарна а, цу юкъе болчарна лично а бойуш, дуккха а дага а бохуш, шун фамилияш суна чул дика а хуур ю царех. Сам дӀаяздина, иштта интернет чохь йолуш ма ю шорта. Завгаев варий, Гантамиров варий, ма охьаязбайша шайн дагавеанарг дуй, ас охьавогӀур ву шуна. И нах буй, царна тӀера бехха, хьо дина къоман тӀе буьллуш ву. ХӀан-хӀа. Аллах справедливо, ву дера Аллах-м справедливо ву. Но Аллах ву цхьацца долу хӀуманна тӀехь испытать во, цхьацца долу хӀуманна тӀехь наказать во. Цхьацца долу хӀума хьоьгара, цхьа а бехк боцуш хӀара хьуна ца гайта, хьо дӀа а воккху кху дуьнен чуьра, хӀара харцо, хӀара буьйхалла хьуна ца гайта, да, сех кху дуьнен чуьра дӀаваьлча, кӀезиг къинош летийр ду, кӀезиг хӀума гур ду олий. А так, нохчийн къоман бехк бац. К нам, дац суна дерг. И ша дерг цхьа хӀуманна атта дуй иштта объяснение. Вай нохчийн къоман бакъонаш ларъян еза вай аьлча, вай нохчийн къоман бакъон, хӀан, сан маде хьаваллалц собар дийр ду олу цхьаммо. Вукхо, важа олу, вай бехк бу олу. Дала нийса дина вайна олу, тӀаккха ойла, дера дина, жа, делла, гӀаьскхаш 300, 300 эзар саг вийна вай. 42 эзар бер а дийна вай. Дера, ну, Дала хилла цхьа боьхамаш ма юй вай, а боьхамаш яц вай. Боьхамаш яц. Боьхамаш а вайн юкъахь ю, массо а къоман юкъахь ю. Цхьа хӀума святой доцуш, и шайн ахчий, даржий, и шаьш хьалха лелийна гучудаларний кхоьруш, лелаш а, даьллаш кхин дӀабегӀалуш, дӀабубоьлхуш нах бу. Из поколения в поколение. К сожалению. Кхета веза, сперва хьайн мостагӀа мила ву хаа деза, тӀаккха решаем проблему. Ладно. Просто время так, да, вот второй. Ты прав, Руслан, они не понимают, пока эти шариатские настроения открыто будут высказывать, не видать. Мессер. Да, Мессер, да, Аслан. Видать нам государство. Хьажал, Мессер, хӀинца вай бохург не видать бохург хӀун ду? Муха не видать, вай пачхьалкх йолуш Ӏаш нах ду вай. ХӀинца, например, хьан собственность ю. Хьан яьккхина хьоьгара? Хьан ма юй иза? Понимаете, хьан право ю, хьан бакъо ю, хьан бакъо дӀаяккхалуш яц. Право это не то, что можно забрать. Право хьан яккхалуш яц. Яллуш яц. Хьан йолуш ю, хьо винчу дуьйна да, хьан вари дайх дуьйна да, хьан ю и бакъо. И бакъонаш вай не видать аьлча дӀадолу. Ну, кхийца со, а причина юьйци, и хӀумаш дуьйцуш дерш. ТӀаккха иза, значит, вай цхьаъ дан деза-кх, кхето беза-кх. А вай уьш мел чӀогӀа кхета ба, ФСБ Лубянки чу Ӏаш шен бен бу. С поколения болх беш царна тӀе вайн юкъахь нах бу. Вайчул дукха знанеш йолуш, вайгахь чул дукха ресурс йолуш. Вайгахь чул дукха знанеш ма яц цаьргахь. Ну, знанеш йолуш, шайн кхетам болуш, система, шайн болх беш йолуш. Бохкуш бу. Ӏаш бу и нах. И нах вай, уьш дӀабохура вай, бойура вай, чубухкура вай, сийна цӀе латуьйхира, гӀаьскхаш кхинаш хьабохкуьйтур бу, кхинаш вербовать бийр бу. ХӀинца оха тӀамехь кхин а керланаш хьан тӀе кхиа бина. Асланбекас оцу видео тӀехь олуш, амма уьш дукха бац цу хенахь уьш. Йо, хӀинца кхин а тӀе бина, хӀинца вообще нах бойуш, чӀираш йолуш, вообще бехбелларш бу. Вайн ма-гарра. Цара шайна вербовать беш, шайн тайпана юкъера, шайн гергара, шайн семьяра юкъера нах бу. Да, бехделла, да, генадаьлла. Но мы должны что-то делать. ӀатӀийча, дӀадолу, пока не признал поражение, ты не проиграл. Вай признать ца йичахьана, вай эшалуш дан а дац. Дан а дац. Ва алейкум ассалам, Месир. Так. ЧӀирш отменить ян еза, пожизненному чубохкан цаьрга белхаш байта беза. ЧӀирш отменить ян еза, вообще, ну, сомнение ю кхин, Мустан. Соьга аьлча ма цхьацца вега, оле, меттах волу. Цхьацца вега меттах волу. Муха йийр, кӀелхьарбаха гӀерта-кх оле, дац. Вообще, вай за гуманизм выступать дан дезаш ду. Адамалла юй, цу тӀе дерза дезаш ду вай. Хьал вай Кунт-Хьажий, Киши-Хьажий, церан учени юй, церан учени тӀе юхадаккха дезаш ду вай. Цхьа новое изобретать дан дезаш хӀума дац. Дудаевн некъ бу за независимость. Ну, мирным путём. Вот и ю вай выход. И вай ца дой, юха а вай цхьана юккъуьйсуш ду шуна, юкъ духкуш ду шуна, юкъ кхайкхадеш. Хьал использовать дан деза бохуш Ӏаш Кадыров ву, кхузахь Ӏаш бу, хӀинца гӀовттар бу, хӀинца гӀаттар бу. Митинге зударий арабевллачу хенахь, и зударший боьрша нах шаберш тӀам тӀе дӀаболчу чуьра етташ царна ницкъ беш болу меттехь, тӀам тӀе шаьш дӀабуьгуш ара ца бовлуш болу нохчий, на смерть фактически дӀабохуьйтуш болу нохчий, ара ца бовлуш болу. Мича гӀаттарш ду и къам? Мичахь гӀоттар ду и? Да дийца дуьйцу вообще. И мысли ислама бохуш верг ву цу чохь, Ӏаш и къамел деш верг. Иза хаа дийш ду. Юха, мила вара? Политик ву бохуш, вега ву, тоже вахе, мой, вой, хӀинц, вай къаьхьа, юха цхьа шиъ ву дӀа а вайтина, Ичкери, аьлла, флаг ю хьалаьцна. Кадыровский флаг ю ягеш. Ичкери хӀун яа динарг ца жи. Вай баша ца беш, и ролик еш беш бац, уьш безграмотный хуьлийла ма баци. Дац, это подкол ю и ешшиг. Кхетий шу? Ичкераш арабойла олий, кадыровский флаг ягйо. Российский яц ягешшиг. Иштта хӀумаш леладо вай. Вай оцу хӀумашех кхета деза. Вай главное, вай использовать ца дай, тӀам юкъе ца хьакхадан деза. Это вот надо вот зафиксировать коьрта чохь, мы всё, вай тӀаме кхойкхуш ду, всё. Это вам не надо. Нету у нас потенциала. Йиш яц вай хӀинца тӀом бан. Таро яц вай хӀинца тӀом бан. ТӀом вообще ца бан хьовса деза. И тӀом ма дуьххьарниг беш берг от безысходности бина бара. Да, вай латта, вай дӀагайта, вай паччахь ю, вай нация ю, вай дӀагайта беш бари. Дуьненна тхо признать де, тхо достойный ду, тхайн паччахь хила. И царна дӀа ца гайча, вай дуй вайна хаар. Ну, дуьненна гарга, массо а президент, ша долу паччахь, кхо-кхаа шарахь паччахь латта а лаьттина. И тут хьа а баьккхина цхьа бичеш, хьожа йогӀуш волу муьжги хьа а веана цо, давай, аравала Дудаев аьлча, вер вац дера ара. Дудаевн къам спасти дан, шуна луъург ду аьлча, къомо, хӀан, жар. ДӀагӀо и некъ. Нисса а баьхьна. Нисса дӀа ца баьхьнехьара, ваьс шан къурд аьллаш хир дара. Ца аьлла къурд. Собар делаш. Чу ца йоллуш волху са. Так. Слава Украине, слава Ичкерии! Героям слава, Степан Бандера! Буьйсиг хила, хьай вер буьйсиг. ЧӀирш нельзя отменять. ЧӀирш муха ю хаьий хьуна, чӀирш? ЧӀир боху куд ваьхьа. Вийнарг юхавийр боху ду я? Иза законо дан дезаш ду. Не Ӏай аса решить дина, я вай семьяно охьаховшийна, так, хӀара вайн дина юха дан деза. ДӀа а вахана, а Ӏедале дӀадала дезаш ду кехат. Хьо нация ялахь, хьо кхиъна ваьлла, современный, образованный человек хьо валахь. Кхетий, хьо дӀа а воьду хьайн Ӏедале. Не гӀаьскхи Кадыровари, Путинари, Патрушевари, церан гӀаьскхи Ӏедале ца бо, я Завгаевари. Хьайн нохчийн Ӏедале дӀа а воьду, а дӀало. Цу следователю я ма еззара независимо, объективно, непредвзято расследование йой, факташ охьайоьккху, хьан валлале хьалоцу саг вийнарг. Не вайшимма охьахиъна, так, вай семья чу. Может, вай Ӏовдал ду, может, неграмотный ду вай, расследование нийса ца еш, подстава еш, хӀумаш ма леладой, саг ша вийш, ша ца вуйш, кхечуьнга вуьйцуш. Расследование, всё чётко зафиксировано на бумаге, как хила ма дезара в правовом государстве. И всё, тӀаккха уже законо вайн магеш далахь, вен догӀуш далахь, вен кхел ло. Решение йой. Кхеле дӀа а лой и гӀуллакх. Цо решение йой, всё, хӀара вен мегаш ду. Я вай смертный казнь дӀаяьккхинехь. ТугӀе, пожизненно йоху, пожизненно чу вуллу. Иштта хьал ду. Иштта йиш ю чӀир, вайна юкъахь хилларг а, вай лаьттанарг а вайна юкъахь оккупация а долуш, гӀаьскхи Ӏедалан тӀехь, гӀаьскхи Ӏедал лаьтташ а долуш, цу бухахь параллельно деш дара. Тюрьма а воьдуш. Это уже другое обстоятельство, другая ситуация. Понимаете? А пачхьалкх хилча уже всё. ТӀаккха уже кхечу агӀор деш ду. Дуьхьал. Цхьаберш абсолютно тӀаман гӀовтар болуш бац. Это бред. Абсолютный, откровенный фрея. Без сомнения, бред ю-кх иза. Бред ма, бред йийца, свобода слова яра вайн. Шен луъург вахийна дийцара цо цу чохь. Цо вукхара. Амма тем самым оцу гӀаьскхашна основание ю-кх цу къоман тӀехь репрессеш ян. Вай Казахстане арадохуш хенахь, иштта цхьа хӀума а доладеш ма дуй вайн деш дерг. И ца далийта хьовса ма дезий вай, вайгара, царна бахьана ца дала. Кхузахь вайна безопасности дара, цӀа болчара хӀун дан деза? Цхьа, уже цхьа шайн карахь хӀума доцуш. я герз а хила йиш йоцуш, я цхьа хӀума доцуш, цхьа а бакъо йоцуш Ӏаш болу нах. Ладно. Конституция 92-чу шарахь на веки вечный статут утверждён, господин народом нохчий, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Уре. Эрнесто Пабло. Баркалла. Всех детей депутатов на войну, боху Асланбекс. ЧРИ президент Джардуда, сацам обой. Сацам обой. Смертная казнь нет уже у нас по Конституции или Конституции, да, ой, запрещённая, я, смертная казнь. Фрея. Ассаламу алейкум. Можно вопрос? Асан, хӀинца, вы говорите, что Закаев и те люди, не люди, которые за ним стоят, значит, тоже остальные, ой, то, что деш дерг хӀума ца кхета хьуна. То, что деш дерг хӀума ца кхета хьуна. Ва алейкум ассалам, Адам. Не мужчина олуш, бакъдерг дийцича. Суна дага ца догӀу ас Закаеван гондахь лаьттачарна олуш. Ахь деш дерг хӀинца суна хьо ца хаьа мила ву, Адам. Ахь деш дерг просто гайта суна деш дерг. Хьайн аьтту балахь. ХӀара а дина ас, хӀара а дина ас аьлла. ХӀинца цхьа деш ду боху ахь. Суна ца го деш цхьа а хӀума, цхьа, ну, имитация деятельности го суна, агентура го суна, цхьа цу хӀуманна тӀехь. Сомнение ю ас бохург. Сайга гӀаьскхи тӀеболла бе аьлла шай, сайга саго къамел динчул тӀаьхьа. Дуккха а кхин разный сай цхьацца признакаш йолуш, доказательстваш йолуш, сай цхьа вывод еш ву ас. Хьо реза ву-кх тӀаккха, хьайн деш дерг хӀинца иштта и дан, цу тӀехь вуй, цу тӀехь хьан ваха хьайна юкъахь Завгаев вара, Кутаев вара, кхиберш а, кхиберш а, ФСБ, ГРУ хьайн юкъахь хилча, главное, Кадыров дӀа а ваьккхина, цӀа вахчарна, цунах тоам беш ву-кх хьо, вуй? А цунах кхетаве со. Мужчина вуй или ваций, и Дала кхуллуш ву, боьрша саг, сесаг, цундела иза ас ца аьлла хьуна, но кхетаве со просто, ахь цхьа болх беш, иштта хьо цхьа деш ву аьлла, Ӏамал деш ву. ТӀаккха хьо мужчина ву, получается или не получается, хуур дара суна. Мозда, а мы не имеем права на войну, иначе ещё на 25 лет отстанем от образования. Реза хуьлийла хаза хьехам бу, Дела реза массарна хуьлу, Тимур. Ма дац ахь дуьйцург, нохчалла дац. Ассаламу алейкум всем. Аса, если нету никому доверить, то как нам жить? Саса. Хороший вопрос. Саса. Доверие. Кхетар со, ва алейкум салам. Дика хаттар ду ахь деш дерг. Ну, цхьана агӀор дагӀа ма дезий вай, цхьана агӀор, цхьана хенахь доверие йолуш, цхьана ам хила ма дуй вай, раз аьлла, таханлера сурт тӀе а хӀоьттина, цунах цецдевлла йолуш ма дуй вай. Цундела юха тӀаккха вай я Кремль, ФСБ главный враг ю. Уьш цаьрца связанный мел верг цаьрца вай дӀахаьдо деза. 30% нохчий бен ца висахь вай, цаьрца дӀахаьдо безаш бу вай маза. Цхьа нохчий бен ца висахь, дӀахаьдо безаш бу цаьрца маза. ТӀаккха дӀа ма хаьда цаьрца, йолу юкъаметтиг вай дӀахаьдинчул тӀаьхьа, уьш оха дуьнено судить ца бахь, уьш-м бийр болуш бу судить. Уьш ца бахь, вай положение чанкхетан ю. Но церан уьш судить беш церан гӀуллакх, и даже уьш судить ца бахь, на время ю и чанкхетан. ЧӀора хьалакхуьур ду, вай кхета а дийр ду, объяснить а дийр ду, тахана ас дуьйцург шайн чохь ца дуьйцуш, кӀезиг нохчий ву, шен чохь ца дуьйцург, ас санна компьютер хьалха ца дийцарх. Цундела ещё не вечер, как говорится. Вай гӀазкхаша уничтожить дина аьллачу хенахь, из каш чуьра хьалагӀуьттуш, дӀахӀиттина къам, дӀахӀоьттина хилла долу къам ду вай масийттаза. ТӀаккха, Дала мукъ лахь, хӀинца вай хӀинца ара а ду, вайгахь хӀинца знанеш ю, вайгахь хӀинца технологеш ю, хӀинца муьжги хьал, цкъа ца хилча, даже Советский Союз юхуш хенахь ца хилла долу гӀо хьал ду цаьргахь. Иштта гӀо хьал ду цаьргахь. Советский Союз юхуш-м просто нищета, бардаки, туда-сюда дара. ГӀо деш, хӀара ша долу дуьне долуш, цуьнан атомное оружие, химический, бактериологический яржа ца яржийта. Царна гӀо деш, хӀара ша долу дуьне долуш. ХӀинца и ша долу дуьне дуьхьал даьлла ду, тӀом беш а ю и пачхьалкх. Причём и тӀом беш йолу пачхьалкх Афганистан санна пачхьалкх яц, цхьаммо гӀо а ца ецна, наггахь стингер луш, наггахь гранатомёт луш. ХӀан-хӀа. О дуьнен тӀехь мел долу герз, современный герз ду, на два поколения украинчан дӀаделла. Украинчан дух тоахь, и выиграть ца бан йиш йолуш тӀом бац, а церан дух цигахь тӀемаш бечара, тӀемаш бинчара, украинчу бойшчара боху, вай санна дух йолуш бу царна юкъахь нах. Вай къонахий буй, вай тӀемало, церан санна мотиваци, настрой, дух йолуш нах бу царна юкъахь. Цара муха ийшар бу уьш? Атомный гӀазкхаша бомба тухахь ийшар бац уьш. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Иштта хьал ду. Так, князь Турлов, боху Хьамзат, князь Турлов. Адам Польский, как тебя зовут, боху Асланбек Тутаев. Хаттар делара, Адам Польский, хьан цӀе хӀун ю? Ассаламу алайкум. ГӀо ма дийзи боху я, гӀо дан деза вай. У меня со зрением проблема. Если я пишу с ошибкой, не обессудь. Цхьа проблема яц, Тимур, да, са йойла. Ассаламу алайкум, Асан, уважать. Во, дерей свой Red Bull. Мы установим верховенство права выше государственного аппарата, тогда у людей будет доверие. Именно так. Так, чеченский флаг, зелёный флаг, маршонан байракх. Так, Дела дика ву, ури. Асан, амма гӀазкхашна лаац, цара придумать йийр ю любой сценарий, вай нах бай. Йийр ю, дера йийр ю, но вайгара бахьана ца долуьйтуш хӀума дан ца деза вай. Царна вай шадолу удобствош царна создать дича. «Народоубийство СССР» Абдурахман Авторхановн книги тӀехь ду-кх. ГӀалгӀашна, нохчашна лелийна цара хьал, Тапа Чермоевра Англера кехат даийтиний, хьалагӀовттий, герз доуьйтур дуй, ахча доуьйтур дуй бохуш, къамелаш деш. Юха оцо, ну, нохчашна лелийна цара, ну, гӀалгӀашна хӀун дина цара? ГӀалгӀа, вай, патриоташа, цхьа хӀуманна сагатдеш болу къонахий хьала гулбина, Японера представитель ву веана аьлла НКВД. Ну, цо чӀогӀа дика яздо оцу Абдурахман Авторхановс шен кинижкаш тӀехь. Бурят хилла хӀинца суна, дага ца йогӀу цӀе, дуккха ю аса цуьнан кинижка еш. Якут хилла, японский цхьа от императора веана цхьа представитель вара, японского представителя, цу хенахь Советский Союз, Япони, Германи цхьаьна яра тӀом беш. Юха цара тоьпаш йоуьйту, тоьпаш ю, я автомат, тоьпаш ю моьтту суна, цхьа чӀогӀа дика тоьпаш, цхьа супер винтовкаш ю. Суна дага ца догӀу, шо муьлхарг ду. НКВД йолу хан ду-кх, я хан ю-кх, короче. 40-х годах долчух тера ду-кх. Короче говоря, я 30-х годах ду. Тоьпаший, ахчий ло. Цо хӀора гӀалгӀачун встреча хуьлу, перевод еш, окхо буьйцург японский мотт бац. Я, короче, перевод еш, переводчик ву бохуш ву. Цхьаъ хӀара японский, хӀун аьлла динарг, КГБшник ву, НКВДшник. Цара царна тоьпаш лой, массарна ахча а лой цу гӀалгӀашна. Дага ца вогӀу суна, масса вара, 10 ву цигахь цу встречехь хилла волу, я 50 ву, тоьлла берш, цхьа гӀазкхашна дуьхьал бевлла берш. А ша берш а хӀорш цӀена бу, а кхарна дуьхьал баьхкинарш а провокаторш бу. Кхаьргара даьлла хӀума а дац, хӀорш Ӏад Ӏийр бара, цхьа а гӀазкхашна дуьхьал тӀом ца беш. Ну, кхеран настроение хаьа, ТӀаккха цундела, иштта, время от времени для профилактики НКВД шен звёздочкаш йохуш, вай къам уничтожить деш, шайн беш болх бу, людоедаш ма ю уьш, самый настоящий людоедаш ю уьш. Адамах бекхаш, адамах, адам дууш адамаш ду уьш. Туй царна ахча лой, тоьпаш лой, уьш дӀабоьлху. Ждите сигнала, тхо хӀинца дӀаэр ду шуьга, куда деза олий. И потом хӀоранна по адресно НКВД чу а эккхий, ша верг дӀалао. ТӀаккха кхана а ма моьтту шайна юкъахь верг ву мотт а шуьга. Японцийн тоьпаш хьа ма елли, ахча а делла, кхана кхин а цхьа пулемёташ, цхьа герзаш кхин а хир ду аьлла, дӀабоьлху уьш-м. Иштта леладо, конечно, иза а дийр ду цара, хаьа суна. Но вай хьекъал кхача деза. Вай кхета деза цунах. Иза вай цӀахь деш ма дуй. Тахана цара мел вийна волу вай саг иштта вийна ма вуй цара. Ма-дарра аьлча. Так. Всё, я вернулся. Ассаламу алейкум, кху чохь мел волчуьнга Аллах бакъо толийла. Ва алейкум салам, Шака, марша вогӀийла. Может, тап аьлла Ӏад ийча, хӀун дара те цхьа иттех шарахь, вовшийн лардеш, вовшийн дела деш, хӀинца Европехь нохчийн йоӀарий, марий дӀауьгӀуш бу, вайн нохчийн кӀентий ледар хета царна. Дела, Эрнесто, нийса ма бо? Вай Ӏад ийча гӀуллакх хир дац кхунах. Вайна тӀехь беш болх бу, вай ду уьш деш, использовать дер. И ю проблема. Тап аьлла вай Ӏад Ӏаш ду. ХӀунда аьлча цхьацца цӀера гергара нах ца ийзабайта, важа шен и дийца ца хууш, знаниеш ца тоьуш, важа в силу других обстоятельств Ӏад Ӏаш ду вай. Олург, дош олург вийна ву вай. Вийна шай воцург независимо вайга уничтожить веш ву. Вай хӀинца каналаш налаживать де еза. Любой политик, любой отношение, иза хьан личный отношение, хьан личный контакт ю. Вай массаьрца а хӀора пачхьалкхехь шаьш Ӏаш верг. Цу, хӀинца вай демократический парти ю, Хьусайн Исханов председатель волуш. Цунах дӀакхетта хатта мегаш ду, Хьусайнега хатта мегаш ду, соьга хатта мегаш ду, уьш дерг. Ну, инициатива проявлять де еза, Ӏад Ӏийр гӀуллакх хир дац. Вай самое время налаживать мосты. ХӀинца гӀазкхий бац. Вай хьал гӀазкхашна тӀе, вай кхузарчарна тӀедахча, хьо мичара ву? Со Чеченская Республика Ичкерия ю аьлча, уже лар лур. Потому что кхара пачхьалкх, ну, Россия ю бохуш лаьтташ ма дуй. ХӀинца золотая пора налаживать мосты. И хӀоранна хир йолуш ю и связь, вай наладить йинчун. Ю и наладить винарг посол цу странах хир ву вай Ичкери. Дика наладить йинчу я пайда беш хилахь. Например, боху аса, масала, мотт хууш кхузахь вехаш верг вуй, Германехь хуьлийла, Францехь хуьлийла, кхечахь хуьлийла. И шадерг а деш одновременно хӀора пачхьалкхехь вай йолу агентура, хӀинца вай дуккха информаци йолуш Ӏаш ма дуй вай шадерш а. ТӀемаш бина дуккха нах бу вайна юкъахь. Цу юкъе хьакха ца велла почти вай къомах висина саг а вац. ТӀаккха вайна, вай позицеш тӀехь виснарг вуй, дегӀа а ца эккхаш, вай позицеш тӀехь виснарг. Цунна дукха дика хаьа. Например, гӀаскхаш верг, цу хӀуманах ларлуш верг вуй, гӀаскхаш волчуьнца гергарло ца леладеш. Нах бу-кх вай. До сих пор редкий висина уникальный нах бу-кх вай. Иштта редкий бац вай, ма-дарра аьлча. Дац, гӀаскхашца, ну, цхьацца беш шайца Кадыровигара хӀума южар ю, кхин южар ю бохуш лелла бу, но хаа ма хаьа вайна. Агентура мила ю, дог хьенан, ойла хьенан ю, кхин ю, йож ю. Уьш а йолу цаьрга информаци хьалагур ю, уьш, во-первых, дӀа цӀа бахийта беза, гӀаскхаш связанный берш. Шайгахь ю информаци, соьга хьаяйта, ас опубликовать йийр ю шуна, яхьийта йиш ерг дӀа а йохьуьйтур ю шуна, дӀакхайкхо везахь, дӀа а кхайкхийр ву шуна. Хаийта и дезаш дацахь, дӀаяхьийта йиш ерг дӀа а яхьийтина, гӀаскхаш связан, ну, доказательстваш хила еза. Стопроцентное доказательстваш хила еза цу хӀуманна. Дерг а иш вай я ма юй вайгахь. Цундела иштта мелхаш дан деза вай. НалойчӀан ӀийргӀи, тап аьлла Ӏад ӀийргӀи гӀуллакх хир дац. Валлахь, хаза а хеташ-м Ӏийр вара, хьайн хьанна оьшура бала, хьанна оьшура проблемаш. Но дан хӀума ма дац, Ӏад Ӏийча, под лежачий камень вода не течёт. Тахана вай дац вай багӀа, цхьа нах шаьш ду Ӏедал аьлла дӀахӀуьттур бу, ю уьш дӀахӀиттачу хенахь, вуьш бу аьлла, и шаерш а дӀахӀиттачу хенахь юха, я проходимчаш бу уьш, чисто шайн копейк йоккхуш, цу тӀехь колодец йохуш, и постоянно цхьа бизнес-проекташ хуьлу кху юкъахь волчуьра. Цхьацца волчу, особенно и радикальный халифаташ еш берш бац, церан хуьлу-кх, ца хуьлу рядовойчеран, хьалхабевллачеран хуьлу-кх, рядовойчаьргара сагӀа дан деза, хьала колодец яккха езий, хӀун яздинчуьнга дӀахьийта деза, и колодец йохуш-м тхоьра ду, и Вагнер бохуш яра, и террористическая банда Вагнер, оцу Африкехь лелаш йолу. Цхьа чӀогӀа совпадение хилар-кх и цигахь. И колодец йохуш берш цига дӀа а гӀоьртина, и колодец йохуш лелара уьш. И Вагнер а цигахь гучуелира. Иштта цхьа, я ничего не утверждаю, но слишком подозрительно. И колодец яккха, Хьайн чохь яьлла пожар йолуш, эцу границехь хьовсийша, Польше Ӏаш нах бу шуна, Сири хьовсийша, зударий, бераш ду шуна, 3000, 5000 делча, бухкуш бу шуна цара. Вай зударий, бераш, йоӀарий, бераш, кегий бераш ду шуна цара, духкуш. Выкупить дойту шуна цара. Царна ахча дӀаделча. И дадала ахча а доцуш, Ӏаш дукха нах бу шуна. Цаьрга вообще дош а, шайн гергара наха цаьрга дош аьлла а ца баьхьаш, хӀунда аьлча цаьрца связанный хилча, яккхий проблемаш хир ю бохуш. Оцу дан ма дезий вай. Так, Аслан сделаем свидетелем. Рокки, Аслана сделаем свидетелем. Если Рокки. Дела реза хуьлда жоп. Массарна хуьлда, Эрнеста. Массарна хуьлда. Так, Абдул-Джапар, нохчо, хаьий, и вийна, ца вийна. Братьяш хуьлийла теша. Так, хӀорш хеташ ву. А что-то подозрительно. Хьан яа ма яц, Абдул? Хьан яа ма яц, сан подозрительно яра, хьайнаг яа ма яц. Так. Абдул-Джапар. Буьйсанна аьрру, чуьра аьрру волуш тӀаьхьа хьош лелайо. Валла ца лела, Абдул-Джапар. Ну, юха-м хьожур хир ву со, машен чу а хьожу со задний зеркало чу. ХӀун бара? А? Хьо со кхийр ву еш чо? Хьан вуна? Кхийр вий со? Хьан юьхьа а гайти, со хӀара ву хьуна, со дӀавогӀу хьуна аьлла, хьан вуна? Мел вара шайн Кадыров санна. Со Хьажи мурид, вуна динарг ву хьуна аьлла, хьан вуна? Я хочу стать министром здравоохранения, боху Муслима Султанова. Поздравляю, Муслима. Вот Абдул-Джабаров шена эццо министр йоцу. ТӀаккха со кхийр веза аьлла хӀунда хета Абдул-Джабар? Дийцал, Европехь вуй хьо? Дийцал, со кхийр веза, со юхахьийжа веза аьлла хӀунда хета? Значит, ас дуьйцург кхийраме ду-кх, дуй? ТӀаккха ас дуьйцург кхийраме долуш, значит, суна, типа, ас дуьйцург пайда боцуш ду бохуш къамел деш ву хьо. Динарг хӀун ду, динарг гайтам бохуш. Вай тӀаккха кхийраме ца хилча, хӀунда ду ас деш дерг хӀумма а дац, суна кхийраме хӀунда хила деза? Например, хьо цхьаннена ву вац, хьуна кхийраме хьо ю вац а вижа. Амма цхьа противоречие ца хета хьуна дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь. Надо создать ислам. Так, ещё один зашёл, да? Так, Аслана сделаем свидетелем, баьр хуза. Так, мичахь ву, сен веш ву аша со свидетелем? Чтобы было ясно. Понятно. Как мне нравится, бо, русские греют. Аслан. Ца лело хьайн самогатни, ларвеш со нах бу, цундела со лар ца ло. У меня всё нормально. Суна са ца гаттеш, хьайна ойла е. Так, дальше. Йой, второй дад. Аслан, и Люля вообще Ӏовдал яьлла ма боху, дукха наркотикаш чу иттина шен зудчун когахь тапчанаш етташ. Да? Интересно. Ну, бакъдерг дийцича, оцу дийне дика ваьлла иза-м. Валла, цунна хуьлуш йолу. ХӀинца и цхьа дӀасакхуьйсуш яра тахана, чохь и цхьа охранник вара, Абдулкадиров бохуш вара. Нянька вара, цу берийн юххе вара, тренер вара, нянька санна лелавеш, Дала гечдойла цунна, велла боху цара иза. Цара вийна боху иза. Цара вийнехь, значит, вон саг ца хилла. Цо, ну, дуьйцуш ду-кх, церан цхьана кӀанта, цхьа, короче, тӀе машен тоьхна цхьаъ дина боху, цу дуьхьал вийна боху, иштта цхьаъ дара-кх цигахь. Асан, я думаю, мы бы с тобой нашли общий. Мыслим одинаково по отношению строения государства. Мессир, добро пожаловать. Работы непочатый край, ден. Так, работы непочатый край. Так, Асан, у вагнеровцев не было воды, а шариатчики рыли им колодцы. Да, это халифатчики, да, он. Асланбек, и ду-кх цара лелийнарг. Лорд Сергеевич ву боху и хӀинца подсиживать веш. По слухам, у него крыша повлиятельнее ФСБ. Ну, Лорд, бакъдерг дийцича, Сергеевич ву боху, вполне хила мегаш ду цигахь. Лорд оцу тӀам юкъа цхьа хьакхо гой шуна цара? Иза чӀогӀа задействовать вина ву. Мила вара? Апти Алаудинов расходе вахийтина. Апти Алаудинов расходе вахийтина. Ша ву дуьйцу а ца хууш, Апти ву тӀетаьӀӀина тӀом беш. ТӀом беш аьлча, заградотряд еш цигахь украинцаш отступать деш болу гӀазкхий, там, генерал ву ша бохуш лелаш. Вайнах Дела реза хуьлда хьуна, и саг кху чуьра дӀаваккхар. Иштта хӀума ду. Да, ну, хӀинца Рамзане криш мел лалуш бу, а хӀинца важа Патрушевский хир ву, Завгаевский, Патрушевский, ну, главный Патрушевский путинский бу. ХӀинца Завгаевский наша Патрушевский бу. Вай просто Завгаевщина, банда кадыровцев и банда завгаевцев олу-кх вай цара, условно обозначение. А так, на самом деле, кадыровский Путине бу, Завгаевский Патрушевый бу. Ах, Лорда Патрушевский волчух тера ду, хӀунда аьлча Лорд дӀаваккха йиш яций, Лордан хӀума дан йиш яций бохуш дуьйцу дуккха хан яра. Лорд, типа, неприкасаемый ву бохуш дац. Да, они Лорда войной не пачкают, а политически чистым оставляют. Да, Лорд хьехаш. Ну, вахара иза цкъа цига, вахана иштта отметить ца дира, ца вахана ца аьлла, дац, ну, тӀам юкъахь вац. Хьал и, хӀун яра цара? Лисичанск чу баханчу хенахь. Иштта бахий, видео йоккхий, всё нормально, дойдём до Берлина, олий, дӀа а гойтий, со патриот. До Берлине дӀавуьйчу и настоящий ву церан. Надо заявить, багола дӀа аьлла, всё, юхавала кхуьнан меттиг бац боху, санна дерг хӀума ду церан. Юхавала меттиг иштта ма бац и вукхеран. Так они же и там ещё просили, чтобы Сазанчика сделали заместителем Золота в Пёсгвардии. Да, Садула, суна ца хаьа хьуна, иштта хӀумаш язделла, дела, чӀогӀа дика информация, чу кхийса еза хьуна, йолу информация юй, вайна хаа езаш ю, мы должны разбираться. Одна голова хорошо, а мел ду вай? А 100 лучше, 93 кхузахь мел ву вай? Кху чохь массо а ваза, иштта зависнуть дина кху чохь. За 30 лет вайн лаьцна кино хӀунда яц голливудский? Мустан, вай шиммо ахча дахьийтинера мийра яра хьуна цара. Вай ахча дахьийтинера. Ну, иштта вай известный цхьа режиссёр, сценарист, иштта разный нах хилла вай, оказывается, хӀинца цхьа гучубуьйлуш а бу цхьаццаберш. Просто кинош ца йоху, пропагандистский. Опасно дуй. Гой хӀинца кху чохь хилларг мила вара? Цо, Абдул-Джабар вара иза. Цо муха боху? Юха-м ца хьуьйжу. Опасно ду, юха хьийжа везар вуй. Цундела ца йоху. А вуьшта вайга ахча даларе, вай я йиш яра уьш, я йиш яра. Вай ваьш я йиш, тахана йолу технологияш царна, актёрша, режиссёр, цхьа жиммал хӀума хилчарна, чӀогӀа дика мощная видео, короткометражный, работы непочатый край просто, непочатый, да. Русское небо, русское земля, русское небо, где оно? Бо особенно, русское поле, да. Так. Мила вай окху TikTok чохь мас го шайна аьлла яздайш, вайнах язди, а чохь мас ву вай окху чохь. Йоккха цӀе ма яра цуьнан, хьекъало хьийзош вацар-кх. Ша ду хьекъал цӀарца дӀадахана моьтту со. Так, вайга чу йош хьеший бу дуьйхьна. Кадыркин после прямого эфира сделал отжимания. 63, са а го 63. Аса хӀора дийнахь хьожур ду шуна со, стримаш дац, наверное, 60, баркалла, баркалла, Бараев Ивар, вайнах. А, дис ца луш, аш ду шу, вени, вици, види. А шайга хаттар дича, а гучудойла шу. У одной бабушки за 3 или 4 минуты уже 100 человек было. Да, хороший товар оптом не бывает, да. Есть отличный голливудский фильм «Самый опасный человек» с чеченской темой. Фильм, да, да, точно, самый опасный с чеченской темой, да. А, гина моьтту суна кино. Гина моьтту суна. Шен хьекъал вайна хьалаво ша эларца. Шен хьекъал вайна хьалаво ша эларца ву. Кест хир ву Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Уьш-м важно дацара вайна. Главное, мы должны, знаете, система юкъ, пирамида санна. Мы должны доносить идеи. Тахана аша соьга хьаолу, вай цхьаъ дуьйцу аша, са цхьа идея, цхьа мысль хуьлу. Йо, вукхеран хуьлу, вукхеран хуьлу. Ай, шайга вай гӀовшах туьйхина, вайна дика дерг хьовса деза вай. Ала багош хӀоттина, баранча санна, о, вай чудовла деза аьлла. Чудовча, хӀан-хӀа, ца деза. Цхьанна метте тӀом бан баха ца веза. Особенно Европе вахийна тӀом бан бохуш долу къамел вообще догӀуш дац цхьанна метте. Хьал окоп чу а хиъна, дац, тӀеэцча, тӀеэкаш латта долуш от взрывов, дац, каскатиллан. Иштта сех олуш, то есть срочно прошу подкрепление, выезжаю бохуш. И къамел дар, и ша ду. А вуьшта охьахевшина, шен махкахь тӀамехь тӀом ца беш, дийна диснарш ма дуй вай, ма дара аьлла, шадерш а. ТӀаккха, цундела цу тӀехь сацийр ду вай. Ара а дойла вай, кӀелхьара а дойла вай, декхар массарна а тӀехь хилла вай, но цхьацца берш шайн даржехь болуш, цунах шайн зарплата а оьцуш, цунах шайн Ӏедал ду шаьш бохуш, лел болу нах хӀета-вета а хила безаш бара. Со даиман лайкаш йохуш ву хӀинца. Так, 2011-чу шарахь Австрия яьккхина сериал нохчийн провокаторш болуш хилла йолчу «Через пять лет» чӀогӀа сирийский тема хилла йо. Так, проблема в том, чтобы понять игру узурпаторов, нужно думать их мышлением. Вай кхета цаьрга, мессер. Мы очень хорошо понимаем, мы некоторые вещи в силу отсутствия достаточной информации не сразу определяем направление, вектор движения. Ну, фактически, вайгахь йолу опытций, вайгахь йолу знанешций, тӀаккха церан цхьа методичкица болх беш бу уьш. У них одни и те же методы. ТӀом бара одни методы. Спецслужбы цхьа КГБ школа ма юй церан, ФСБ, КГБ. Кхин церан, кхин царна хууш хӀума дац. Шаьш за кхоллалуш, как террористическое государство кхоллаелла ю. Цундела и методаш иштта ю, уьш вайна йойуш ю, шайга вайна тӀехь испытать дина ю. Лично на нас, ну и на всех. Цундела в этом плане вайна дика йойса церан ситуация. Церан имперский мышление гӀаьскхи цац болчарна дика ца бовза, вайна уьш а бойза, гӀаьскхи бойза. Так что вот как-то так, да. Вежарий, хӀара ссылка юй вай стриман, аша дӀайса кхуссий, социальный сеть чу, Facebook чу, йижарий, вежарий, аша дӀайса кхуссий ссылка, тӀаккха цара дальше дӀайса кхуьссуш, наха тӀегулло шуна. И нахана максимально хаийта деза вай. Вот лелош дерг, деш дерг дуй, вай хӀуманна вай са ца гатдой, вай цхьанний, вайца бала хир бац шуна. ТӀом кху чохь бу хьуна нах Украине юьйцуш. ТӀом кху чохь бу хьуна нах Украине юьйцуш. Украинана, бара, я еза вай поддержка, вай гелучул а хьуна бакъдерг деза. Тахана 700, мел вара, 50 вара, 90 вара, собар дилаш. Юха ца Ӏаш, 790. саг вийна, гӀаьскхи муьжги вийна, адамаш дала даца, Далла гӀуллакх хуур ду, уьш хӀу ю. Но 700 адам чохь са долу хӀума йина украинаш. ТӀаккха иза вайна мел йоккха поддержка шайна хиъча, хӀунда аьлча тахана гӀаьскхи кхачабалар, вай цӀахь преступленеш йинарш бу цигахь, байинарш дуккха. Ну, вай задача вайнаш арабахар ду. Вайнаш кӀелхьарбахар ду-кх вай. Наша задача это. Вай Нохчийчохь бала бу боху хӀорани чохь. И нах бераш тӀаме, цу тӀамех и ши бер лардеш, вай нохчий къомо дукха хӀуманна сатоьхна, дукха хӀуманна тӀехь юхадевлла вай. А хӀинца дӀадаьллера хӀаран тӀамах спасать деш ма вари, Ахьмад-Хьаьжа Кадыров спас русский, уйор, русский народ он спас, чеченский народ от уничтожения, от войны бохуш, хӀинца цӀа мукъана дагӀи вай, ва тӀемаш ца бина вай бохуш, къамелаш дина болу нах, хӀинца вай использовать дан деза бохуш, вай тӀаме чу кхуьйсуш бу. ТӀаккха и къам иштта Ӏехош бара уьш. ТӀаккха мел чӀогӀа хӀу а далахь, нанна а, дена а, тахана шен кӀант тӀам тӀе а вигина, вуйла ца лаьа. Мел и нийса тӀом балахь а. ТӀаккха цундела Ӏад Ӏара дукхах берш. Ӏад ца Ӏарнаш берш, ши дуьхьал бойла, ши байа, вуьш берш Ӏад Ӏара. ТӀаккха хӀинца хьоьга хоттуш хӀума дац. Хьалха-м цу гӀаскхаш дойура вай. Просто хьо царна дуьхьал араваьлча чу а догӀий цара. Я хьан кӀант а вуьйр шен мохк ларбеш волу. Йо, чу богӀий церан нах бу хьийза бу, уьш бойура. А хӀинца хоттуш хӀума дац, хьалха Дудаевс кхайкха а ца кхойкхура, я Масхадовс, ша верг доброволец вара. Шена луург вуьйдара, шена ца луург ца вуьйдара. Шена луург луьйра, охьа а. Дудаев-м церан саг вара, дӀаяккха а да а бохуш. Ши ара а волу тӀулг тӀе охьа а, хӀуш дууш. ДӀаяхна ша, уьш-м иштта яра, уьш нах яц, вот со хиллехьара, ас цу Будённовскехь ден дерг, со цига кхаьччахьара бохуш. Къамелаш деш Ӏара. ХӀинца лаахь а, ца лаахь а, селхана вай дайина болу гӀаскхаш шайна хьалхара хӀинца лебо вай. Причём вай гӀаскхашна дуьхьал леттачу-м цхьа герз дара, но уьш а бара вай герзанца алсам вайла а. ХӀинца дӀавахийтича хьайна точечно юха уничтожать деш ду. Точечно. И Апти Алаудинов бохуш ву-кх, нохчий къоман мостагӀа, вахийна къамел деш. ХӀара Чечнехь хилла болу тӀом бац. ХӀара цхьанна а иштта гина бац, гӀаскхий бу иштта. Да, мы в Чечне такого не видели. Конечно, не видели. Хаймарш я ма яцара нохчашкахь. Джавелинаш яцара. Спутнико чу а хьийзаш, мичахь мила гӀаскхий, мичахь ву хьагойтуш, хьалуш прямой информаци яцара. Дроно дӀа а дуьйна чу кхуьуш ракеташ яцара. ХӀинца дӀалуш патриотший, леопардший, хӀун яа динарший, танкший, дуьнен тӀехь мел долу герз, советский герз чу тоьхна, хӀинца кхин а чӀогӀа герз чу детташ ду. Иштта хьал ду. Много ли вы знаете? Так, валлахь, кху чуьра сионисташ бите. Я вот о них не могу, а вот я их не могу понять и литературу не могу найти. Так, в голливудских фильмах бывают чеченцы, ну как бандиты, террористы или мафиози. Да, чаще всего так, потому что русская пропаганда, гӀаскхий пропаганда, ну, специально лелош, уьш гӀаскхий КГБшникаш массанхьа проникнуть дина бара. Массанхьа, и Голливуд, уьш массанхьа чу ма битинийра уьш. ХӀинца уже корта лаьцна кхара. Йо, хӀара хӀун ду да? ХӀинца цӀанбан болабелла. ЦӀанбара бохург дан а дац шуна. Просто цхьацца болчарна истори дика ца йойзу. Холодная война болуш хенахь, 50-й годашкахь, коммунист не просто гӀаскхашца вуй, Советский Союзца вуй, кхуза Европехь коммунисташца связанный ву хьо, ты мог быть не за Советы, не за Сталина, ну, за коммунизм. Дала ларвойла-кх цаьрга хьакхавелларг, царна юкъа, царна близко вониг. И ша долу не просто спецслужбаш, Ӏедалий дара дуьхьал даьлла. ХӀара дин Европа яра, къам дара, иштта чуйиллина идеология. Постоянно хьадуьйцу враг у ворот, медведь у наших ворот, надо бороться бохуш. Вот и хӀума юхадогӀуш ду шуна. Только в 10 раз сильнее. Цундела шайн кадыровашца связанный берш, ФСБ-ца связанный, ГРУ, шуна шаьш шайн кхузахь, шаьш TikTok чохь видеош йохуш, Европехь, тхо дӀадохуш ду, тхо лелаш ду бохуш иштта. Шайн лелар ду шаьш моттахь. Я шу вовшах а детталуш, встречаться деш, шу яккхий проблемаш ю шуна просто, хаийта дӀабоху ас, дӀахаийта боху ас. Лишний движениеш а ца еш, гӀаьсашна хьалха ла а ца леш, шаьш пожизненно тюрьмаш чу а ца духкуш. АтӀахьара шу. Оха шуна дина хӀума дацара, тхан гӀаьскхашца дара дов. Тхан шуьца хӀума дацара. Шу нохчийн цӀий мийлина дацахь, нохчийн цӀий Ӏийнина дацахь. Тхан шуьца хӀума дацара. Так, цхьацца молодёжь хуьлу-кх, особенно цхьа жимма жизни преуспеть ца до, цо деша а ца дешна, цо, цхьа доьналла дац цуьнга, ахча даккха, раз-раз аьлла дӀахьойзина, шен цхьа хӀума дӀанисда, знаниеш яц, вообще ограниченный кругозор йолуш цхьа нах бу-кх, хӀу яра. Котаме кӀай жижиг дууш, качаться а деш, гӀорчӀаш, чӀогӀа бунч тухуш, боксеш. Царна бен дац, Кадыровс ахча делча а дац, ши маӀа йолу шайтӀа деана цо делча а дац, Путино делча а дац, ахча даьккхичарна кхечу аьлла цуьнга ца даккхало, доьналла дац цуьнан, хьекъал дац цуьнан, ша шена дола далуш вац иза. Иштта цхьаннен цхьа использовать до дуй, иди, уничтожь. Хьо санна верг ве, тхуна тхан дуьхьа дац, оха хьуна машен лур ю хьуна, оха ши сом лур ду хьуна олий. Декъаза бойла нах бу. Миска нах эр дац ас, миска олар цара, нийса олуш ца хилла ас. Декъаза бойла нах бу. Миска вай ду, уьш декъаза бойла нах бу. Дала гӀоле ерш дац. Так, ассаламу алейкум. Многие выехали в Европу сейчас. Ва алейкум ассалам. ХӀаъ, ара болуш бу, ара довла эр дара-кх ас, шайн ка йолуш верг. Хала дала, атта дала, валлахӀи, атта доций ма хаьа суна, сан накъост хьавогӀуш бу Западе. Дукха общениеш хилла тхойшинна. ТӀаккха хала дуй, дера дукха хала-м бохуш. Иштта хьавайтана ву ас, хьа а веана, дӀа а тарвелла, ша-шен болх беш ву, шен нормально молуш ву. Атта дац, конечно, хьайн болх, хьайн некъ, хьайн дахар, хьайн шадерг дита-дитина хьаван тахана. Дан дезаш тӀекхочу кхара иштта. Хьан ара а бойла, и нохчий цу тӀаме а ца боьлхуш, кхуза хьа а баьккхина, образованный бу, юристаш бу, экономисташ бу, журналисташ бу, кхиберш бу. Чисто шен къоман дуьхьа, да, кху зарплата пока луш дац шуна, но это пока. Зарплата хир ду, ахча хир ду, ша долу хӀума хир ду. Хьа а баьккхина, но цӀена хила дезаш ду, хьа а даьккхина, къахьега деза шен къоман дуьхьа. Это самое лучшее, что есть. Самое результативное ду. Налаживать контакты, вести информационно-просветительскую деятельность. ДӀа а довзийча нахана, дӀа а гойтуш массарна а хӀума дан деза. Так, хама а боцуш, дӀакхоьхуш бу, Аслан. ЦӀернаш бу, а дера бу-кх вай нах. Моча хича ца аьлча, ца войзу хьуна, ца войзу хьуна и, Аслан, бо нахана. Апти Алаудинов вуй цара, да, иштта дӀаяхана ю цуьнан бахьана дийча. Аслан, за какой, так. Кест Москван чу кхетар йолуш ю цхьа томагавк, девисаг полубянки ца тухуш, теша уггар хьалха Дала мукъалахь сан дула. Навал, навал, тӀаккха иза вообще вайшинна праздник хир дари гӀайгӀа. Первый Лубянки тӀекхаьчча дийнахь. Вай, ас сайна и кхаъ баьккхинчунна, ас кхаъ лур бу-кх шуна. Кремль чу, Лубянки чу. Тухур йоцуш уьш суна а бацара бакъдерг дийцича. Цундела отвечаем взаимностью, дуьйхьа. Ца тухуш, Ӏийна а бац уьш вайна. Цундела, извините, парни, но вас ждёт томагавк, дуьйхьа. Делан неӀалт хила оцу коммунисташна. Амин, я АллахӀ, амин. Коммунист, оцу язычникаш. Язычникаш, коммунисташ, язычникаш бац, коммунисташа, это религия была. У них цель сатанизм, чистый сатанизм ю и. Коммунисташа ма, шайн главный идеолог этого коммунизма. Как обычно у русских, лачкъийна ю и идея. На самом деле и идея ма, как сама идея, Къуръан тӀери, Тори тӀери, Библи тӀери хьаэцна хӀумаш ду цара цу тӀе юкъатоьхна. Карл Марксо яздина ю. Ленину, я Ленин хьаелла, дӀавало, короче, бичешан тӀехь рабыш ма бари гӀаьскхи цу гӀенахь. Они только-только из крепостного права ара а бойла, батрачество олуш йолу система яра церан лаьттарг. Ну, из рабство яра иза. ТӀаккха царна идея яра, тӀаккха ваша необразованный нах бу хьа а баьккхина, вот, землю крестьянам, заводы рабочим, къаьде, светлый коммунизм, короче, бохуш, да? Короче говоря, иман диллийтарх Ленинца цаьрга. ТӀаккха цара хьа, веллачул тӀаьхьа я вийна цара, цара со обычно гадюшник чохь вийр хуьлу церан, центре шайн кровавой Красной площадь тӀе хьалха шаьш казнить еш хилла йолу меттиг площадь тӀе, цундела олуш ду цунах Красная Поляна Сочех, цундела олуш ду шуна, ца хаьа, цигахь цу Красной Полянехь Путин ши, значит, о меттигаш кечъеш, ю-кх церан меттигаш постоянно, Ельцин, Путин хуьлура-кх цигахь, Красная Поляна. Иза самый кровавый меттигаш ю, черкеш байъан меттиг ю, миллион саг вырезать вина меттигаш ю уьш. Хи чу а кхуьйсуш ю, дуй, Чёрное море. Чу а кхуьйсуш. Цундела цара шайн оцу Красной площадь тӀе охьавиллина Ӏуьллуш шайн Ленин ву церан, шайн Дела. Дела ву церан цу чохь Ӏуьллуш верг. Аслан, закон даьккхина ца если. Закон даьккхина ца во главе. Со ца кхета, со ца кхета. Суна загранпаспорт деза, сотрудник хила веза обязательно аьлла, закон даьккхина тахана аьлла, хаам бина соьга. Хьуна загранпаспорт деза, сотрудник хила веза. Мустан, иза, короче говоря, боьха засада ю, закон даьккхина кхета со ахь хӀун боху. И боьха засада ю шуна, сотрудникаш арадовлий, уьш тӀам тӀе дӀабахана шу дуьгар даций боху. Абсолютно бакъ дац шуна и. ДӀааьлла шайна, массаьрга а 100% бакъ дац шуна уьш. Мобилизаци йийр йолуш ю шуна. Ша верг а особенно балха араваьлларг ву, и уже церан карахь ву шуна. Хьо и контракт подписать еза а волуш, контракт хьо милици араволуш, дӀавахийтинчуьнга дӀаваха веза командировке аьлла яздина хир ма дуй цо. Хьо контракт подписать еш а воцуш, хьайн яйтан повестка подписать йина а воцуш, хьо нагахь санна цара дӀавуьгуш хуьлий, лаьтта охьавижна со ца вогӀу аьлча, хьуна дан хӀума дац шуна церан. Агресси а ца еш, шаьш дайа а ца дойуш. ТӀаккха дан 2 лет хан туху шуна цара. Дан 2 лет цхьана кога тӀехь яккха мегар ду шуна и хан. Ши шо, цхьа шо, ах шо туханег. И пока туха церан йиш яц шуна, Ӏан буьтур бу шуна цара. Им не до этого. Цу менташна миллаца дӀавига веза. Уьш ца вигахь ша дӀабуьгур болуш бу уьш. Уьш жӀаьлеш ду. Вай къоман, уьш юкъера хьа а долуш, вай къам уничтожать деш бохкуш бу уьш. Но уьш всего лишь жӀаьлеш бен дац шуна. Аша царна агресси йича а цунах хуьлуш пайда бац шуна. Агресси Кремль, Лубянка ю шуна, ФСБ ю шуна. Грозныйхь, Джохар гӀалахь лаьтташ йолу вай бандпритон управление ФСБ по Чеченской Республике бохуш йолу террорист, Игорь Кочнев бохуш ву шуна. Уьш бу шуна бехкенаш. Уьш бу шуна шадерг а лелош берш. Хьан йоуьйтуш йолу шуна цхьа участковый, цхьа мент, цхьа мусор, он ничего там не решает. И ша ву шуна вохуьйтур волуш. Он просто продался за кость, дуй. Аша и вийча а хийцадала хӀума дац шуна. Шу и вуьйр ву, аша шу а дойла. ГӀала Ӏаш верг, Лубянке Ӏаш верг. Игорь Кочнев, Бортников, директор ФСБ, Патрушев, Путин, царна хӀума хуьлуш дац шуна, аша участковый вийча кхидерг дича. Цундела иза вай дукхаза дийцина, иза ма вай дан дезаш дерг, арми, призыв, мобилизация ца яйта, цомгуш ву, ког кагбина, куьг кагдина, лазаваьлла, корта лазабаьлла, хьераваьлла, хьайна луъучу агӀо лаьтта охьавижна со вогӀуш вац, дан 2 лет по закону. Расстреливать царна нах бийр бу шуна, хӀинца пока ца барх. Цу тӀе дер ду шуна смертный казнь, мораторий бен яц шуна, Россияхь смертный казнь йолуш ю шуна. Мораторий временно приостановленный яра иза. Первый Нохчийчуьра тӀом дӀабаьллачу хенахь, оцу Западан подлиза хьакха, цара шайн, мораторий ю аьлла, Ельцина указе сацийна яра и смертный казнь. ХӀинца при введении военного положения уже Россия цхьацца йолу участкашкахь афишировать ца до и, границехь йолу участкашкахь вести еш ю шуна и военное положение. Военное положение вести йинчохь смертный казнь действовать деш ю шуна иза. Это просто шуна хаийта, мел гена дер ду хӀара, мел гена дӀагӀуттур бу. Но хӀинца пока дӀа ца вуьгуьйтуш верг, Аша и контракт подписать йой, милици ара волар шу, я шу машинахь дохуш лелийна-кх цара иза, машинахь вохуш саца а вай, вай нах тийша а тийша, цу ментех муха тийшар хӀума ца хаьа суна, ну иштта ду-кх вай. Хьажа а ца хьожуш хӀума подписать до, а ты контракт подписываешь. Повестка санна, тӀевогӀур ву хьо аьлла. Юха хьуна хьа а боху, хьан войла окху меттиг ахь куьг таӀийна гой хьуна, хьан войла, хьо иштта веара, туда-сюда олий, иштта дӀабуьгуш а бу шуна. Цундела оцу агӀо, массо а агӀо лардала дезаш ду шуна. Хьуьнах хьала а гӀой, шайн лежанкаш я, юрт йистехь, шайн дехьа, сехьа кечве, жима саг вег вай тахана. Спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Вай хӀораммо и дан дезаш ду шуна. А кхуза арахь долу вай я цхьа комисси кхоьллина, цхьа выход шина, цхьа орца даккха дезаш ду. Но проблема в чём? Вайна хьан чу йоуьйтуш, кхуза Европе чу йоуьйтуш, агентура ю под видом. Вай цӀахь берш ара бовла таро йоцуш, загранпаспорт доцуш бу, а кхана загранпаспорташ дохуш, кхаьгахь таро, ахча а йолуш уьш хьан боху, ша берш бац. Таро ерш а бу, загранпаспорт хьалха даьххилларш бу, кхин а бу, кхин а бу, нормальнинарш буьйцу. Но чу йоуьйтуш иштта агентура, цундела кхара ша верг сацаво, кхана уьш яц и проблемаш. Кхетий шу, они не думают о нас, цкъа шайна йо кхара ойла, тӀаккха шайн дисанчунах тӀаккха вайна шайга далахь гӀо до кхара. Цундела оцунах кхетча вай цхьа выработать езаш ю, гӀатта дезаш ду кху Европера адам дуй, хьалха халифаташ йитан, ша долу хӀумаш дитан, тӀам тӀе даха дезар ца бохуш, кхидерг ца бохуш, спасение, вот наша первая задача. Спасение и налаживание, а и спасение я вайн налаживание, и не только спасение. Дальше вай пачхьалкх вай дӀахӀуттар ма юй вай. Юха шарахь хӀотта мегаш ю и, йоккха билгало йолуш. 10 шаренга и дала, кхин 20 шаренга и ду даза дийцина, 50 шаренга. Массо шо дӀадаьлла, цул тӀаьхьа 27 шо дӀа, кхин 25 шарахь хӀара латта, вайна и связь, контакташ кху Европе, Западе, хӀетта-ветта йиш ю, ца хилча йиш яц вай. Цундела и хӀинца золотая пора налаживать контакты со всеми. Шаьш долу-долчохь кегий нах, йоӀарий, особенно йоӀаршка боху шуна, грамотный болуш, университеташкахь доьшуш болчаьрга боху шуна, шайн преподавательш царна юкъаметтиг нисъе. Вай хӀума дийца, вай цхьана агӀо вайна хӀун гӀо далур дара хьовса, каждый должен делать. Вай иштта и ца дахьа, кху спасение яц шуна. Охьахой шан дац, маж тӀе куьг хьоькхуш, иншааллахӀ, аларх цхьа а хӀума дӀадоьрзуш дац шуна. ХӀенах, дац шуна. Маж тӀе куьг хьакха еза, ламаз дан деза, марха кхаба деза, амма спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Аслан, чеченцы будут свободны, не бойтесь никого. Мы свободные люди, бо Аслан Лорс. Абсолютно так, Аслан. Аслан, и шариатчикаш цхьа гулам бохуш ролик ю кху чохь, 2024 шарахь низам тӀе тевжина цхьа барт бан беза бохуш. Закаеве аз ду цу чохь хезаш, оцу низаман реза ву и. Валачире и, суна разница ма яц, и Закаев вала, и вала, уьш ас признавать, и сан Ӏедал дац, я нохчийн къоман Ӏедал дац, ас признавать деш Ӏедал дац, цара хӀун дуьйцу а ма ца хаьа, со цаьрга следить ца до, цара цхьа хӀума къоман дуьхьа деш суна гуш дац цара. Суна ца го-кх цара и деш. Со санна охьахиъна чохь къамел-м дийр ду, и всё. А иза цу йоккхуш, ну, ас дийцина кхин дӀаяккха дийча. Ладно, буьтур вай уьш. Писатель Атан хорошо их описал ещё, да? Так, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум салам. И поэтому, как жертвоприношение, они их в стенах Кремля хоронят. Ну, может быть. Я лично знаю, есть молодые люди, которые пошли получать загранпаспорта, их задержали и устроили на работу. Так. Ой, давай, зависли мы, да? В Ютубе завис, а, всё, вернулись, да. Цундела хьал цхьа на религиозной волне цхьацца берш бу-кх оцу чохь вагӀийша. Шаьш диццалц, шадерг тагут ду, и мегаш дац, митинге ала вала ца мега, Сири даха деза, иза, и шадолу хӀума хьехаш дац, и дуьйцуш дац. ХӀинца уже шаьрга демократ хир вай объединиться дан деза бу. Хорошо, я тоже согласен. ГӀаскхи дӀабой вай юкъера. Люстрация, закон принять дой вай. Обязательно. ХӀинца гӀаскхи связано хилча, ша гӀаскхи связано вуй ма хаьа цунна тӀаккха, цхьацца аргумент ши гелча, цхьацца, ну, где-то прокололся, где-то, ну, там, посотрудничал. Дуккха хӀума даьлли кху юкъе. ДӀавала веза и саг. Иста ваьлла, всё, со Ӏад Ӏа шуна. Со, я себя дискредитировал, я подпадаю под закон люстрации. И закон люстрации даьккхина, иштта и болх дӀабахьа беза, кегийчара дӀабахьа беза. Цхьа Ӏедал дац, цхьа хӀума дац, вай диннаг ду Ӏедал. Но каждый чеченец генерал. ХӀора нохчичо диннаг ду, кхин цхьа хӀума дац. Всё остальное пустая болтология. ХӀораммо вай арадолу дан деза. Вайна хьалхара цхьаммо дийр дац, вай использовать дийр ду. Вай чота ахчанаш ийдеш, шайн цӀенош, машинаш еш, шайн баховшар бу, Кадыровар санна берш, кхин санна берш, кхузахь берш, цигахь берш, ша берш. Всё, мы должны каждый думать о себе, дуьйна. Каждый должен думать о том, что он может сделать, чтобы внести в этот план. Вай хӀораммо, хӀораммо ша-шена ойла ца яхь, вайна хьалхара цхьаммо ойла йийр яц шуна. ТӀетаӀий кху чуьра хьайн сийла царна боху. Так, доброй ночи. Когда всё это закончится, как надоело всё это. Никогда не закончится, если мы не сделаем ничего, косметолог, да. Аслан, чем ты зарабатываешь на жизнь, боху соьга? Я про личные вещи не распространяюсь, да. Если ахь ву мила ву аьлла, эфире а ваьлла, хӀинца ахь соьга хьатӀаву телефон. ХӀара стрим сан чекх ма яьлла. Хьо хаа лууш вуй, хьо мила ву аьлла соьга? Со цӀена нохчи ву, со цхьанна а гӀаскхашца связанный вац суна. Со Завгаевшинций, Кадыровшинций связанный вац аьлла. Соьга хьан къамел де, тешийта со хьайх. Дац, хотя бы аьлча а тоьхна суна. Со нохчи ву, со дешах тийша ву. Айса мичахь доккху, мел доккху олу вайга хӀора батта айса. Теш дуй хьуна и ответ? Но только хьо гӀаскхаш связанный хила везаш вац суна. Честно, ну, хьо боьрш валахь, честно хьан эр ду, тӀаккха а честно ца аьлла, со хьох тийша, аса дӀа олу вайга. Айса хӀу йоккху. ДӀа а лечкъина, дика ца везаш ду, а нахе хоьттуш дерг. А мичара доккху ахча, хьо мичара ваьлла кху чу а веана? И хаттар хьоьга дан йиш ма ю. Аса ер ша берш а джихад Ӏаддитан демократиши кафирш хӀунда хили те, интересно. Цхьа объяснение ю-кх сан, хӀинца къайлабойла болу хӀара исламистский блогерш барий, якобы исламистский. На самом деле Завгаевщина, Патрушевщина, ФСБ-щина яра уьш ям. ХӀинца дӀа раса къайлабойла и нах, хӀинца къайла ца бойлаш, в силу разных обстоятельств, демократаш хилла. Цхьа объяснение ю-кх сан. Они лично хотят извлечь какую-то выгоду, взглядов у них не было никаких. Это лицемерие. Значит, они управляются кем-то. Или же ими движет просто жажда наживы, жажда власти. И ю-кх цига объяснение. Кхин цхьа объяснение яц, селхана тхо ша верг вен гӀерташ, дин чуьра ара воккхуш, чоь воккхуш. О, демократ ву бохуш, кхара суна ца олуш, ца кхуллуш, хӀума ца дитан, хӀинца ша верг демократ хила. Эхь ца хеташ, кхеран хӀун яхьа динарг, кхеран гуру, ой, мача переобуть дина, я переобулся боху. Плюнуть ди цо массарна а. Массарна а тӀе плюнуть дина. ТӀаккха хӀорш охьахевшина Ӏаш бу, ва велла иза, ва ца велла иза, дийна ву иза, я вац иза. ТӀаккха цу нахана плюнуть дан, цо шу хӀума яц аьлла, тӀе туйнаш тоьхна, тӀе а хӀиттина, гӀо цунах тешаш лелаш, цхьа нах ма барий, боккъала, я думаю, бара. Хотя дукхахберш уже нохчий цунах тешаш бац, но цхьацца виснийра-кх, мне кажется, и, может, вся агентура только осталась. Но мне кажется, остались и такие. Всё, хӀорш и ю-кх кхеран лицемерие, кхеран демократия, кхеран шариат, и ю-кх кхеран шайга. Вот. Приказ поступает, переобуваемся. Приказ поступает, снова переобуваемся. А свадьба в Малиновке санна. У меня сделали как, с меня мунафика сделали, когда я им говорил, что без войны надо работать. И хӀума дуьйцуш берш, нохчий, къоман мостагӀий боху мессер. Не может чеченец говорить, окху хьолехь, ТӀом бан безий, хӀара дан деза ша и бан а ца беш. ХӀинца цӀарах арадойла, хӀинца чу са дагӀеш долу, хӀинца юха а мобилизаци. Вай цӀа дойуш, кхерадеш, хӀаллакдеш дара вай цара, хӀинца хьан арабаха вай дуьйладелча, хӀинца тӀаме уьш дӀабига буьйлабелча и нах, и къамелаш деш болу нах буй. Мегар ду, мегар ду. Дала беркате дойла, я Ӏумар. Ас лично хьан связи а вале, кху чохь суна хаа ма ца хаьа, Умар Саламов аьлла, хьайн ник тиллина. Хьан связи а вале, со Ӏумар Саламов ву, я хьо Махмуд Махмудов ву. Ас соьга кху чохь яздича, суна разводкаш мел дукха йо хаьа хьуна кхара. Хьан чу вале, кху чохь я ма юй вайшинниг, кху TikTok чу хьан язъе соьга лички чу. ТӀаккха связи а вале, хьо хьан юьхь гойтуш соьга. Со хӀара ву, со араник ву, со 2000 ду, со цӀера цигара ву, нохчаш муха до вай къамел. Просто ахь чу а ваьлла соьга, хӀара и важа аьлла хаьттича, мел дукха нах бу хаьа хьуна хӀинца алуш болу вопросаш дац, суна тӀехкхий гӀерташа, и вопросаш суна туьйлуша, хаза нехан санна, сагатдеша ас лелош йолу деятельностан. Ас цхьана кӀирнах, шина кӀирнах ца еш Ӏийча, ох, вай вала ца велла теша бохуш, са а туьйсуш, да, я велла, я кхеравелла, я цомгуш хилла, цхьа Ӏаш вац теша, са туьйсуш, мел дукха бу хаьа хьуна. Цундела ас сайх лаьцна информаци вообще луш яц суна кхин. ХӀинца дуьйна дукха елла ас хӀунда еллара хаьа информаци, соьга боху, ма ло, тоьар ду, ма дийца. Тийша безаш берш, хьох тешна хьо, хьо гӀаьскхашца воций хаьа хьуна боху. Всё, ма ло кхин информаци хьайх лаьцна. Ас и хӀунда луш яра? Аса со гӀаьскхашца ца хилар. Со подтвердить, со, посмотрите, со гӀаьскхашца вара я вацара. Ролл охьахьовса. Аьлла, ас сайн шайла жизнь охьайийцанкх. Цундела хир вац со хьалхаваьлла я президент, я лидер, потому что со изучить вина долу яс, пожертвовал, можно сказать, своей личной жизнью, да, сайн шадерг ас выложить дина. А президента вай тешаме волуш, ну, поменьше про него знать должны. Вай лидер ву, иштта хила везаш ву. Считайте, я на амбразуру. Сайн шадерг а цара кечйина хӀокху папкаш ма буй церан, хаа ма хаьа вайна. Сан доӀуш мукъа Ӏаш боций. ХӀора ролик, хӀора ас яздеш долу дош сразу молниеносно реагировать де. Нормально, молодцы. Работают парни, да, беспокоятся, да. Ас нагахь деш долу хаттарна кхара напомнить деш, хӀотта хьуна бехк ма била. Цхьа а проблема яц, Мустан, просто хӀара вара чӀогӀа агрессивно чувалар, Ӏумар бохуш верг. Ницкъ ас ша кху чу валийначу санна. Аслан, цо плунить дина дукха хан яра-кх, цо плунить дина. Ца кхийтира вайна. Вай флаг тӀехь йолу борш шайтӀа ду баьхаш, демократ муха хуьлу? Борз шайтӀа ду баьхаш, демократаш муха хуьлу? А, Мустан, царна цхьа хӀума эхь ца хета. Мой племянник учился, его оттуда забрали в армию, ему всего 20 лет. Ас буьйцурш муьлш буй, ас буьйцурш тӀаьхьахӀиттинарш бац, ас буьйцурш хьалабевлларш бу. ИгӀавелларг, кхета ца кхеташ верг, шена дика дерг. Это с ним можно работать, да, 99% и саг кхеталуш ву. А хьалабевллачара буьтуш бац уьш. Цундела ю враг ФСБ, цаьрга кегийрхой ду вара шадерг а. ХӀинца оьшуш бу царна и религиозный товарищ буй, уьш оьшуш бу царна. ХӀунда аьлча Кадырован чухахка безаш бу уьш. Тхо санна дерш дайийта безаш а бу, Кадырован чухахкийта дезаш бу. Чухахка безаш бу, иза Ӏедал хьадоккхуш. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Цара хӀинца церан план муха ю? Ас суна хаьа шуна церан планаш дац. Россия югӀар ю яций бохург, они не верят, Россия югӀар ю, ФСБ наказать ю. Слишком чӀогӀа ду шаьш, они уверовали в свою, да, неприкасаемость свою. Но это они глубоко ошибаются. Царна хӀара хьал хир ду ца моьттура, даже церан Путинна ца моьттура иза, да, хӀара хьал хир ду. Дин дуьне шайн дуьхьал дер ду царна ца моьттура. Цундела церан план хӀун ю? Не освобождение чеченского государства, а переформатирование в составе России чеченского общества. А Кадырован дуьхьал вала, маьрша нохчо воцург сага вац. Завгаевара цу Кадыроварна Селхана цхьацберш царна юкъара вай маьрша нахана юкъахь хилла нах бу уьш. Ас дийцани масийттаза юха-юха дийца дезаш хир ду кхара. Цундела царна оьшург, Завгаеваьрга эшалур болуш бац. И вообще это не в методах ФСБ своими руками цхьаъ дан шай, нахе дойту царна, нах, годами нах обрабатывать беш. Цхьана сагана тӀе 1000, 1500 саг тӀехуьйту цара. 1000 до 1500 человек они могут задействовать. Цхьана сагана тӀе. Годами цунна тӀехь болх беш. В зависимости от важности. ТӀаккха цара иштта шайн хӀума нисдо хьуна, хьуна гондахь болу хӀинца вай мел аша записной шайн телефон чуьра книжка хьаеллал, 1000 саг хир вуй шу записной книжки чохь. Цхьа чӀогӀа деловойчун, цхьа чӀогӀа нахаца связи, гӀарч-гӀарч аьлла гӀолш верг дац, цуьнан хила мега, оццул а вац вай. Записной книжка. Цу тӀехь йолу записной книжка тӀехь цхьацца болчаьрга всю жизнь кхин телефон ца тухуш дӀадолу вай жизнь. Иштта бо церан и хӀума. Цундела ю ФСБ уничтожить ян езаш, кхеле йига езаш, лерг тӀера лаьцна дӀайигна, чу йохка езаш, ю шаьрша. Массана чу юхкар ю. Со веха, сан вари да веха, чу юхкар ю. ХӀунда аьлча хӀинца тасабелларш англосаксаш бу. Цара дӀайолийна процесс. Никогда истории последний 100 шара англосаксаш эшна бац тӀамах. ХӀинца они впряглись за Украину так, как никто ду. И уже фактически цара шайна тӀелаьцна и Украина цаьрга дӀаялар, цара эшаяр и Украина, эшийтар и Украина. Иза йоккха репутационный удар ю. Цу Американ, цу Западан. ДагӀдалийта иза Путинан санна и ма лаара. Таро яц Западе. Дукха слишком боккха ницкъ бу хуьлуш берг экономикан, массо а хӀуманан Россия уничтожить еш. Потому что цу Россица дукха хӀума доьзна хилла церан. Тахана вай олу вай нохчашна гӀо хӀунда ца ду? ХӀара хӀума шайна хилийта цара вай 10 нохчий пачхьалкх уничтожить йойтур яра, хӀунда аьлча иттаза, иттаза, иттаза зенаш хилла. Здесь всё измеряется деньгами. Кхузахь цхьа а кхин хӀума дац. Сперва рациональный расчёт, хладнокровный расчёт финансовый. После этого права человека, международное право и так далее, и так далее. У каждого государства иштта ду национальные интересы волцунах. И вай а хила дезаш ду, вай пачхьалкх елахь, вай ю пачхьалкх. Иштта цара цу тӀехь болх бо, тӀе а боьрзий. Ладно. Вай, вот так. Основном соболезновали русские и нацмены с России, редко чеченцы с уходом Тузика. Уже вайза дийр иза. Иза вайзан и воцаш ма бу кхин бисан. Дукха бу шуна уьш кхин. Дукха бац уьш, цхьа дика болу. ДагадогӀий шуна, дагадогӀий хьуна шега доьштал волу кӀант цу эфирехь, цуьнан цӀе, фамилия, мичара ву аьлла, нахала ваьккхина? ДогӀу дера, дера догӀу. Ду, нахала-м цо ша вега вогӀу, это его работа. Это просто враг чеченского народа и мусульман цо буьйцуш болу. Халифаташ, ислам, цу массеран враг ву, ФСБ белла ву, ГРУ, ФСБ, Патрушев, мила вара, Завгаев. Так, Аслан, ларлуш хила, брат, народу много, людей мало. Мегар ду. Как думаете, Рамзана могут свои же завалить? Я думаю, скорее всего, его свои же и завалят. Хотя есть вероятность, что и дрон прилетит. Хьо-м спецработник Европа волуш санна къамел деш ма ву. Делахь, со цхьанний спецработник ма вац, дика ду хьуна иштта хеташ. Как и я, у меня в роду с дехой ни с этой, ни с той стороны не участвовали, не видели смысла. Ясно. Говорит по-нохчи правильно, но другие не понимают. Дера цхьа жиммал книгаш йийша езар ю, моьттуш ву со кхета лууш верг. ФСБ-н дукха дика хууш хиг ду вай нохчашна гӀазкхи ненависть юй. Дера ду вени види вице. Валлахь, биллахь, дукхара ша дега мониторить деш, вайна юкъехь лидерш бу шаьш бохуш, хьалабойла болу общественного там мнения, политики, религиозные. И ша берш вай мел дуьйцург царна стол тӀе охьадуьллуш. муха дича, муха Ӏехадича, дика Ӏехалур дара вай бохуш, царна хьоьхуш Ӏаш вайнаш ма бу. Вайна юкъера, вай тезет бохуш, вай зало дечара залонаш деш, вайна юкъера нах ма бу и деш берш. Дера хаьа. Дукха дика а, тӀаккха плюс болх беш, цаьрга уьш до конца тийша беш бу церан, там разные категории у них. Они массанхьа шпионить деш бу. Так, Асан, в Казахстане бывал ты? Нет, мнений много истин. Нет, не бывал. Мне кажется, накалённость армии изображена не просто так. Может быть. Хьайн жим хӀумех, хӀумех. Хьайн жим хӀумех мегар ду, хӀумех мегар ду, но нохчий ма бийца, а то тебе тоже придётся отвечать. Бакъдерг со йоккхуш вац, хӀума, кара хӀума ца йоху суна, бакъдерг дийцича. Оккхас чохь аш, сан монетизаци яра YouTube чохь. Сан 200 евро хуьлура суна дуьххьара со волуш хенахь баттахь. Цу хенахь хӀинца вешан а бан 30 тысяч вацара сан подписчик. Ну, запретить йира суна, шу Ӏедало, гӀазкхий, муьжги бац, цара чӀогӀа новкъарло йира суна. Россия запретить дина сан канал. Массо а агӀо монетизаци дӀаяьккхина хӀинца. Пока оха TikTok-ан дан хӀума доцуш, хӀинца пока кхузара йолу суна кхин. Аса яьккхина хӀума яц суна. Иза оха TikTok-о ах тӀера дӀа а оьцу моьтту суна, суна пока ца биргал. Цундела кхин ас хӀума йоккхуш волуш вац суна со, хьайн дагахь дерг дуьйцу ахь, со бакъдерг дийцича, сайн хӀума йовжар ю аьлла араваьлла вац суна, бехк ма белла. Вай шинна цхьа тера ца хилар взглядаш. Я АллахӀ, просто сан девешина тӀехь доцург тоьар дара. Я просто сан девешина тӀехь доцург цо дийцар тоьар дара. Мила ву теша ахь вуьйцург? Если дрон, то это агрессия извне. Я думаю, что свои. Может, возможно. Я это уже давно знаю, чего его завалить, его же люди. Харцо чӀогӀа юьйцу цхьаболчу наха. Харцо, харц дуьне хилла кхара. Так, спасибо за подарки, Деон. Тем, кто сейчас давал, Деон. Так, чеченцы, будьте свободны, не бойтесь никому. Так. Асан, по нашей конституции религия отделена от власти. Цундела ЧДП, Чеченская демократическая партия, максимально должна абстрагироваться от религии и полностью игнорировать эту тему в своих чатах. Это моё мнение. Я полностью с тобой согласен, Чарый. Вай и дин чӀогӀа дукха дуьйцу вай. Вайн чу кхуьссу кхаьра информаци. Юха цунах кега а дой, дукха къур хуьлу. Ас хӀинца YouTube канал тӀехь сообщество чу чудиллина цхьа сурт ду шуна. Ну, цхьа 50, 60 хир йолуш группировкаш, байракхаш ю цигахь. Шайн логотипаш, знакаш йолуш, да. Сирия тӀом бина исламистский группировкаш ю уьш. 50 мел кӀезга а хир ю-кх уьш, ягар ца йина ас цу тӀехь, шу чу дойла хьойш гур ю-кх шуна уьш. Церан юкъахь барт бацара. Иза чӀогӀа вай доькъуш хӀума ду иза. Вай даиманна бертахь даьхна къам ду. Вай санна барт болуш хилла къам дан а дац. Афганистанехь хьал, вай тӀом, вай болабелла, вай цӀа буьйцучу хенахь, Афганистанехь тӀом бина цхьа накъост вара. Цо элира, гӀаьскхий вайна афганский варианте гӀерташ ду. Первый тӀом бара иза буьйцуш цу хенахь. Цу хенахь дуьйна дӀа бара уьш. И хӀума шайн дан гӀерташ дуй, Яндарбиев Завгаевна дуьхьал хаа ван гӀертара, и шадерг а чеченизация гӀерташ ду. И афганский варианте гӀерта вайна элира. ГӀаьскхашна кхин ма яц и метод, иза древний метод ю, кхин а яц. ГӀовшен вай чучу дан гӀиттачахьана, вай раковый опухоль ю, суна вай уничтожать деш ду. ГӀаьскхий просто управлять деш и процесс ю, контролировать деш. Оцунна коьрта хӀума туху, оцунна эр дӀаваккхар, чувал бохуш. Указывать деш, Ӏийчахьана, всё, народ под контролем, да. Раковую клетку сам себя организм уничтожает, да, наш народ. Цундела цара иштта леладеш ду. Цундела вай религия Ӏадаитан, тхо халифаташ еш ду, вай конституция ю, вай закон ду, вай пачхьалкх ю. Вай массанаша тхо Ӏедал дуй, тхо власть юй, тхо хӀара дуй ца бохуш, вай дӀагӀерта деза, политика лелае еза, массарна хаа деза политика, хӀара вай Ӏехадар дац, оцунах вай кхето деза адам. Надо разъяснять. Кхин цхьаццаволчу алсам хан йой, окху тӀехь вукху кӀезиг хан йой, ас тахана ша йолу хан окхунна йой, шу, окху со Германи хьавеанчу дуьйна дахь. Почти ша йолу хан, ша дерг аьлча, харц хир ду. Но при всём при этом цхьацца болчарна вообще хӀун дуьйцу а ца хаьа. Ахьа новый, ахьа цхьа факт хьаелча, и до того генаваьлла хуьлу иза, оцу эшпашна юкъахь шен бала а бо, шен болх а бе, шен вагӀа а веш, веш волу саг. Что уже цхьана берда йисте хьавалийна хуьлу иза. Хьо берда йисте ма лаьтта, ахьа хӀун леладо аьлча, цунна ца хаьа цигахь берда буй. Потому ши бӀаьрг ойла хьавогӀуш ву и шен гӀуллакх деш. А вай дуьтуш дац. Цхьа а къам дац иштта дуьтуш, иштта курдаш бу хьийзабеш, иштта палестинцаш бу хьийзабеш. Они оказались инструментами в руках, дуй, разных сильных игроков кху дуьнен чохь. ТӀаккха вай иштта Ӏехадо. А вай Ӏехадала ца деза. Ӏехада ца дала вай, надо проспаться, самадала къам, меттах даьлла, ма бе, тӀом ма бе, нах ма байа. Но массаьрца маза дӀатаса, университеташкахь маза дӀатаса, шаьш болу шайн городашкахь депутаташца, массаьрца политикашца, шайн бераш цу юкъа и дохка. И самый карийна дерг ду шуна, шуна а ду шуна, шун къоман а ду шуна. Массанхьа дӀахьехабе. Вай независимое чеченское государство йолуш ю, богӀу болуш, къаман къайле а йолуш ю шуна вай. Дудаевс йийцина йолу, ша долу хӀума а долуш ду шуна вай. Къаман къайле боху, атомное оружие боху дац шуна. Всё имеется, государство имеется, всё у нас есть. Бух вай санна железобетонный бухуш, цхьа пачхьалкх яц шуна. Вай санна боккха мах дӀабелли, нийса дан ма-деззара, юридическом, моральном, этическом, во всех смыслах нийса дина хьадаьккхина ду шуна вай. Цундела религи ца юьйцуша, массара шаберша ФСБ-н мочить ян еза, разоблачать ян еза, ша йолу агентура. Нохчи вуй, ваций дан а дац, гӀазкхаш связанный вуй, Нохчийчуьра хьо араваьлла, хьо россиянин ву. Всё. Причём не просто хьуна паспорт делла россиянин, дина оккупировать дича, ша верг ма хуьлу вай россиянин. Хьо даг чохь ву россиянин. Хьо вехаш ву россиянинан, воккха а велла, хьайн къомах цӀий а муьлуш. Цундела сан хьоьца хӀума а дац. Тахана хьайна даллалц ма Ӏе. Сан цхьа а саг ца вийна цу гӀазкхаша. Гергарчара, юххерчара. Сай хьайн чуьра саг вийлалц ма Ӏе. Хьайн саг кӀант тӀам тӀе дӀа а вигна, и вийлалц ма Ӏе, хьан ваийта Европе. ДегӀа ваккха, ваккха лучу агӀо, шайга дан лучу агӀо, арабевлларш кхузахь Ӏаш берш ма Ӏе гӀуллакх доцуш. Кхиъна кӀентий бу, йоӀарий бу. Хьуна бакъдерг дезахь, зудабераш, йоӀараш гӀолехь дийр дера, дуккха хӀумаш ответственный бу, цхьа ши бӀаьрг раз хьоьжуш бац, шайн гӀуллакх деш, шайн образование хьаоьцуш, шайн бехаш бу. ЙоӀарий, мехкарий меттах болу беза. Лардала деза, шайн гайта ца лаьа, лардала деза вайна-м. Просто так даьллина ма дац вай кху гӀоле. Иштта хӀума ду. Свобода первична. Абсолютно верно, Рейд, Раяд, Ус. Дела реза хуьлда всем за подарки. Спасибо, друзья. Я тоже примерно знаю, кто его завалит, во, косметолог. Да, его, скорее всего, лорд и завалит косметолог. Я тоже знаю приблизительно, кто это будет. Велла бохуш, ден велла бохуш чу. Да, массарна по 100 или по 1000 лайк хӀоттайша, массара боху. И лайк шиттера ма дика ду распространяться до цу, аша яржо еза ссылка. Вот так эта система работает. Дуй, как пирамида санна хьалгини шун, МММ яркъ строить еш. Цхьаъ эца оьци, цо юккъе привлечу, цо юккъе пхиъ привлечу, иштта дӀадуьйда иза. Цундела, иштта деча, алсам нахе дӀакхочур ду. Цара дуьйцуран ду, дуккха хӀумаш дац, новкъарло ян вайн. Ну, ничего ду. Вай ша йолу стрима юха окху TikTok чохь болчаьрга, окху YouTube чохь болчарна меха, вай YouTube канал чу транслировать еш ю, кху чохь юьйш ю шуна. Так, религия лаьцна ма йийца бахар муха хуьлу? Религия лаьцна ма йийца. Политика юкъахь ма йийца бохург ду-кх, муха хуьлу. Ин ша верг демократ хилча, демократи, шен къомо цхьа политика юьйцу, а хьайн динле, хьан Делаца йолу юкъаметтиг яц иза. ТӀом беш хенахь, хьайн хӀинца дӀакхелхаш хенахь, я хьан тӀекхайкха суьйлий берш, кхин берш а, вай кхайкхам беш, цхьана хӀуманна, дуьйцу, беш тӀом ца хилча, вай леш ца хилча, миссана, керста нахана юкъахь цхьа гӀуллакх лелош хилча, кхечу дин долу нахана юкъахь лелош хилча. ХӀинца тахана Байден церкви вахана ца вахана хаьа хьуна. Цо массаза цигахь свечка хӀоттабина, ца хӀоттийна, перекреститься массаза дина, ца дина хаьа хьуна. О, дуьнен чохь ша долу делаш решать деш волуш, цуьнан дашно дац, миллиарды дац, долларов акцеш охьаийгеш, дуккха хӀумаш деш, саг вон иза. Хаьа хьуна, цо ламаз маса до, цо до ца до, цхьа хӀума хаьа хьуна. Ца хаьа. Это его личное дело. ТӀаккха хьайн цӀахь вагӀийна, иншааллах, мы мусульмане лучшие самые бохуш. Во-первых, фашизм ю и, лучший хьо валахь, ахь хьо гайта деза, хьо лучший вуй, багӀа ца бохуш. Дийцар иза, мы лучшие всех боху. Может, цхьацца бусалба сагал дика ву, например, керстанаг. Тахана Саудовский Аравино нах бой, ша критиковать веш волу журналист ву, бусалба бу бохуш волу. Я Нохчийчохь болчара бой, кхин саудовский, кхин дан ца дийза вай. А кхара, например, Европехь ца вуй. Тахана ахь даже Шольцана юкъа багӀа хьо хӀума хир дац. Кхетий шу? Цундела дин дин ду, политик политик ю, суде хьо вуьйчу суд ю, лоьра тӀе вуьйчу медицина ю, цига вач доӀа дой, хьан ма ца вогӀу больнице ваханарг. Шен цхьа болх а бой, а цаьрга, иншааллах, мы мусульмане самые лучшие, иншааллах, багӀар дарба хир дуй, чу еллал, нанна а, дена а лечение чу бехк, я гӀу а виллина цига хилча, хир дац. Лоьро, керст лоьро, я вообще атеист лоьро, язычник лоьро, мила хир ву ца хаьа суна. Цо хьажа-хьаьжа, хӀара перелом ю, кхуза гипс то еза аьлла, гипс ца тоьхча хӀора дуй хьуна, хӀун дан деза цунна? ДоӀа дича дӀаберзар буй иза? ДоӀа ма де бохург дац и. Иштта ду хӀума. Бахьана де боху Аллахо, тӀаккха де доӀа. Да, Ибрахим, абсолютно. ДоӀа дан деза, ламаз дан деза, марха кхаба деза, дика хила веза, закат дала деза. Кто это спорит? Вай бусалба нах ду вай, это быть по-другому и не может. И дуьйцийла дац. Цунах тема а йина, цхьа нах эгӀа а бина, хьан Кадыровна дуьхьал багӀий, Украине чу кхиссий, кхечанхьа дай. Вот этого не нужно. ТӀом бан лууш верг вуй, тӀом бан меттиг боцуш дийна висина вац. Вай къомах цхьа да дийна висина хила везаш вац, хӀунда аьлча вай къоман тӀом бан меттиг боцуш хьадаьккхина дац. Дийна диснарш. До того несправедливость яра вайна тӀехь йинарг, кхин хуьлу йиш йоцуш, кху дуьнен чохь кхин йоккха несправедливость, харцо юй, сайн дагӀарехь суна гиний хезий яц-кх. Ийна-кх вайна тӀехь. Кхин хӀун дан деза вай? Но это не значит, вай цӀарах кхийсаделла хӀинца. Когда была возможность, сражались. В 2007 году уже лара ца луш хенахь, всё, ша имарат кхайкхо аьлла, докс шена гондахь берш, суьйли, кабардинаш, кхиберш, гӀалгӀай, нах шен накъостий шена юххехь болу делла. Цо шен дальше, и дальше бороться против России, шен тӀом дӀабаьхьна цо. ХӀинца дан ма дац и вай имарат Кавказий, тӀом бан безий бохуш. Бечо дӀа а вай бе. Хьай, добра, это, дийца деза. Так, Аслан, тӀам тӀе хӀунда ца вуьйту хьо? Фридома боху соьга. Вот тӀом ма бе бохуш ма ву со, хьо соьга тӀам тӀе гӀо бохуш. Хьо хӀунда ца вуьйту, Фридом? И хаттар хьоьга ду хьуна, наха тӀам тӀе гӀо бохуш волу. Хьо хӀунда ца вуьйту? Так. Аслан, да, так они хотят, бо урес. Так, Путин сказал, что мы объявили войну их Аллаху. А где эти шариатчики? Почему Путин не ответит? Да, Асланбек, совершенно верно. Так, вай уже 2 сахьт ду дац. Со цецваьккхинарг вайн нах суна цхьа интеллигент хета, дацар долуш волу накъост ву-кх Ахишкин, Эшкал тӀе хиъна цхьа довнашин видео туьйш. Иза цхьа кхаъ аьлла эр суна, ахь аьллачарра Джохар Дудаев. Аца TikTok чохь вай дукха нохчий баьржина. Хьо чу ваьлча, оцаьрга хьош а цу чохь просто суна ца уьш мичара бойла ина, инкубаторш чуьра аьрхечу санна, шайн зарплаташ долуш бу боху цхьацберш. ТӀаккха цхьацберш полезнинаш бу тӀебетталуш там шаьш цхьа ду бохуш. Цхьаммо вай хьал ца дуьйцу. Вай мобилизаци елли ма, чӀогӀа Рамзанца дӀахӀоттийна, Ахьмад-Хьаьжа спасти дина бохуш цхьа хабарш дуьйцура. Вай мобилизаци еш тӀом ма бу, бойуш ма бу шабер, массеран чу ма кхаьччай. И багах ца доккху цара. ТӀаккха юха цхьа блогерш бу Россия. Укхал, белшай, дац. Цхьа тхо хӀун яа динарш дуй, тхо агрессорш дуй, тхо мин яа динарш дуй бохуш, шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш. Уьш ца леладеш, цхьа нормально долуш санна представлять деш, ахча доккхуш бу уьш-м. Они бабки зарабатывают. Иштта иза ца леладеш, аша дӀагайтара, аша-м шайна ахча доккху, шу хӀунда луьйлуьйтуш ду? Хаьий шуна, шу арми дӀа хӀунда ца дуьгу, шу ма-дарра бер вуй цу тӀам тӀе дига дезаш. Здоровый ду, крепкий ду, давайте, за Русь матушку аьлла, дӀадахийта дезаш дерш. Шу хӀунда ца дуьгу, хаьий шуна? Шу хьан дера ца дуьгу, шуьга успокаивать дойтуш. А, нормально, ваша-м, кху чохь ма бу, кхуза дӀа а ца бигина, къайла ма ца бойла, ваша-м, аьлла, шу иштта для успокоения. Ю тӀаьхьа дуьгур долуш ду шуна шу. Ша долу хӀума шуьгара хьа а доккхур ду шу. Аша мел доккхуш долу ахча шуьга хьа доккхур долуш ду шу. Шу церан нах дацахь, хӀинца дӀа а луш царна тӀе болх беш дацахь. Ша долу хӀуманах шу догӀур ду шуна. Как только необходимость появится. ТӀекхаччалц а ца Ӏаш, хӀинца дан ма деза. А TikTok чохь бу, оккхал мажош охьахецна, мешки царна охьахиъна, цо хатӀ мел доцург цо дуьйцу, хӀара цунна вийла а вуьйш, цхьа комментареш язъеш, цхьа хабарш юьйцу, короче. Боьха мел дерг дуьйцу цу мечка ду. И мегаш ду. Иншааллах олуш кест-кест, да. Цхьанне тӀе гӀаскхаш елла Кадыровн байракх ю, вукхунна тӀе цхьа хӀун яа динарг ю. Но хьан деша, вай проблема а яц. И сен деш ду? Цхьа просто так ма ца до ша дерг. Иза хьан до для того, чтобы забить информационный фон. Хьал, давай, а ну-ка поженимся, и давайте, хӀун яа динарг, разведёмся, вот, передача хуьлу ваха, хьовш. Иштта адам отвлекать дан от проблемы, чу хийш беш бу уьш. Просто так ахчанаш луш, ахчанаш луш Ӏаш беш бу уьш, цу чу ховшеш бац шуна. Шен юьхь гайта ца лаьаш, вай хӀума дан йиш йоцуш лаьтташ болу нах тоьхна охьахуьйсу. Значит, они согласны, им сказали: «Всё, эту тему ты не трогаешь, работаешь, всё, рассказывай». А тӀаккха муха хуьлу? Вай кӀезиг ду, а хӀорш шайн на зарплате болуш чу. Цундела боху ас вай меттах долу дича. ХӀорш шайн на зарплате Ӏаш, шайн болх беш бу, а вай болх бан а беза, юхара болх лелабан а беза. Доход ца хилча. ТӀаккха и шадерг вай уьш алсам а хуьлу, хӀунда аьлча, за деньги. Ну, получается так, что хьаьжча, хӀора нохчийн бац, цхьана хӀуманца бала болуш, хӀокху независимость, свобода, маршо, праваш, цхьа хӀума йиш яц. Муха яц? Нохчи вац шен бакъонаш ца езарг. Шен нохчийн, шен Дала хьаелла йолу, шен дас-нанас чу йиллина йолу шен бакъонаш, иш хаа а хууш, уьш шена ца езаш волу саг нохчи, нохчи муха хир ву? Дом ца хиларна Ӏад ийш беш. А показывает, что как будто нам всем наплевать, что мы ша берш Ахмат псина бохуш, иштта Ӏаш ду. Нохчи вац каждый нохчи мотт бийцарх. Нийса ду-кх и, ма боьрша ца хета суна и нах, о, нохчи йоӀ. Делан йоӀ, ма дика элира кхай. Нохчи йоӀ ву аьлча, вообще чӀогӀа нийса кхеташ а дуй. Дела реза хуьлда. Боху вай, 860-чу шарахь 300 специалист бигина оьрсийша хӀордан кеманаш деш хилла болу. 816 годехь боху дуьхьа. Оьрсий цу хенахь баа ма бац, Мустан. Оьрсий баа ма бац. Я, так, аса вай ламаза тӀехь пӀелг хьалабахийта, вахьабахийта бохуш, Ӏашшехь, оьрсаша атомный бомба йина. Совершенно верно, Мустан. Йина аьлча цара лачкъийна, лачкъийна бакъдерг дийцича. Причём вай а тӀемаш бойтуш, шо немцашкара дӀаяьхьира цара иза. Так. Вай уже 2 сахьтана тӀехь лилхина, вежарий, йижарий дуьйхьна. Натуре. ДӀаерза еза вайра. Шу дӀадийша дезаш хир ду, Нохчийчохь, TikTok чохь, вайга Нохчийчуьрнаш хьовш балахь. Аса Нохчийчохь, TikTok чохь хьовш берш буй, хӀара шайн TikTok чу шаьш ара ма дойлинехь, ну, шун стримаш гойту ца гойту ца хаьа суна, иштта видеош хьоьжуш, история просмотров ю шуна чу ваьлча. Шайн удалять еш хилларш. Пока TikTok, иштта гӀаьсхара YouTube санна контролировать ца йолчух тера ду цаьрга. Но оьрсаша хьалха чалахбанаш олуш хилла. Хилла, ну, 860-й года. Уьш хилла ца хилла вообще. Цу хенахь такой нации, русский бен яц нация. Это искусственная нация, язык искусственный. Боккъала яц церан. Ас валла, цхьа гӀазкхи ца бийш деш дац шуна, хуучун, хууш ду шуна, стопроцентная информация ю шуна иза. Русский язык искусственный, русской нации не существует. Искусственная нация, нету никакой великой русской истории. Разные къаьмнаш ду цара вовшах тоьхна. Цкъа цхьаъ хьан дохуш, важа завоевать еш, ещё с татаро-монгол, цу хенахь дуьйна тӀе хьан бохуш. Баркалла массарна. Оха тӀе а сайн стрим дӀаерзайо, шуна Дела реза хуьйла. Уьш оьрсий бац, хьенахай, гӀазкхий бу уьш. ГӀазгӀий, гӀазкхий. Муьжгий аьлла ма мега цара тӀаккха, ЦРИ президент Джохар Дудаев. Я егӀай ник хала йо йиш. Это русы. Оьрси это русы, предки украинцев. Вот так вот. Со вара хьуна ойла еш, да, суна цхьанхьа хазам вайзийра хьуна цкъа дуьйцург. Ойла еш вара хьуна со, да. Баркалла хьуна, гой хьуна, под конец а суна напомнить ди массарна а и хаза хезна цхьа дика болх. Мегар ду тӀаккха, массеран а буьйса декъала йойла, вежарий, йижарий. Ас цхьа аьлла, совдаг аьлла, я цхьаннега хаттаран нийса жоп ца луш, Васинех интӀера долу, муьжгашца воцург, ша верг сан ваши йиши ду шуна, муьжгаш верг шайн ден дукъе гӀойлакх. Ша верг а. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, всё будет Ичкерия, буьйса декъала йойла. Так, это мой уровень.